ia tātou whaasalanga. Ia, sila atu, ia, o le telenao tātou a vaenga le media le alo se atu le pito itua na itua te isi mai lava o le no fuanga pe ona lalampapa awai sunga i whaafia inga malatou whatua. Ia, o vaenga le media o le itio, TV o newspaper, ia, le ngata i tono le tātou tunu, ia, a o le telefo au onanga whaasalau, ia, le alo mai tau e malanga mai atunu mamau, ia, awa lava le longo puili ina, ia, o lo tātou tunu i so o se tafo le nei laulangi, ia, pei ona il tātou wha moi, o le si tūna o le tātou mota, ia, e pei ona alala papa awa toi o lunga fo ila na le grandstand, ia, le pei ona tanga i masilasila atu ia ilo tātou tunu, ia, ile au le lei, o faʻasolo anai tamā manai tina o faletua matausi ia o latou la e fe lanu ai ia maisi o latou sagisangi fiafia ia e tulaga e pei ona mole mauina ia lenei taeao ia o le situna o le tatou mota ia o manatua foi tatou grandstand faataamilo ai tu e tolu vagana lava le atu i luma ia e le o iai se grandstand ia o au lesi au tafa ma lesi au tafa ia ma le vaenga pito i tua le whaapasanga tono tulava i luma ia e le atu o luma o le tātou mota ia nai nisi nao ta mama tutua ia ma tina fo ia pe ona moni mau atu ia e le lātou tala noa fia i le anga le lei o le atua le nei tai au ia mai so fia ua maua le lei le nātou no fuanga ia e se e ma lalai ia e te tonu o le mota ia mu ia voi lātou ia wai alu nisi tala whaasolopito a maui whapea to ia nga i mai whaasalau ngal tātou whaatautonga al paia inga lona sifuna valu whapea mui vai ia papala le tu mai lona ata vai ia nā lale maua mai lona ata i ole lale sau whai mai lunga. Vai na usua tu vavea o ele inua se ti. O le te mai tau atu ta fili. Le to a tele o nei tina ma ta mama tutua. A whaila o le lima le vavea o le na tau nu ua i le mauta. Ia, pa ua le tūlanga fo i le whaata ua le soifua maloloina. Ia mua lava whai se i puti masina tau mawhatanga. Ina ia awane i alu le tātou sauninga o le nei tai au. Ia i se whaale tonu o se tasi fo i lea. Ia alea mai tau atu. Ia ua fia, lai talo fia sa o ia o e tawhili. O taimi whapene, pa wale me ia maua le aka kiwi. O wae alu aso sau kilo aku lea ai to e saula ia ata nei e to e tepa i se si foi whaatau tonga o le isi paia inga le lumanai. Whai mai lea ia o le tausanga lea o le aso sifuru ono lea o se te mai le tausanga i lua afe lua sifuru lima. Ia lea sa ia o le tepa na
Yo anga. Ia ai patingo le taulanga ale ngai. Ia o le taulanga le ngai, ia o le a foi, o le tula fale foi lea na te tausia tono le mautafono le salilesi ia o lana taulanga lea fai lava i taimi uma ma aso uma i whaatingo ai li fono tanga li Parliamentary. Ia a mai a loa le taulanga lea ngai, ia o na tai na loa lea o le vii o le saulitonga, e malu o le malo. Ia o na suso o loa lea o le whaatautonga o le pofonga whetalai o le maota. Mai ale nā o na suso o lea ma le whaatautoina o sui usufono filifilia o le Parliamentary o na sifulu valu o Samoa. Ia o na suso o lea ma le malilenga mai lea o mamalu o le tatou malo. Ia o na mai alo lea o le malilenga lea mamalu o le malo. Ia o na tolo po ina loa lea o tau o le manga le fono au fai tulafono. Ia e suso o loa ma le sauninga wha le malo o le sauninga wha ai ula lea. Lea e a mata i le saunoanga le whailau tusi o le kāpeneta. Ia o na suso o lea ma le whaatautoina o le awhionga i le Parliamentary. Ia o ne whaalinga mai le Parliamentary. So o ma le whaatautoina o minista o le kāpeneta. Tasi ai ma le whaatautoina o minista lango lango. Ia so o ma le talo o le whaapaia ina o tō whinga. Whaia lea e le saunia lea le taitai o le sauninga. Ia ma le talo whaamanuia. So o iloa ma le saunoanga whaai ua le Parliamentary whiwhiria o tātou malo. Ia ma le tau mawhitanga. Ia o le whaangasolonga le nā o tātou polkalame pe a whai o le nai te tau sa ili mai. Po le are whaangasolonga o tātou polkalame. O le polkalame le nā na tu uina aloa ia mai. E le official fono. Ia ua uma o na tāpena ina mo le whaamoe le sauninga la lea i le tai au nei. Malo lava le fonga maui i oe o le tau whaapula atu le nā o le tulanga pe o na ia i le awivi ia o le tātou whaamoe i le nei fo iaso o le ala fo i lea ia o le tātou a whaasalanga tu sao atu pia tātou wala leo nei a maisala la ata le malo le TV iwa ia i tūlanga ma fola e pe o na tuina atuai a tātou whaasalanga. Ia, a mai se fo ile to tele me malo le atu duu, ia, o lo alalam papa au so o staffa. Ia, mai tau atu fo ilo tātou atu duu o lea ua, anga ia tu tutono le tātou bauta, ia, le tau wha le ngomatua, le fionga le ngomatua, ia, ale vena ale, ia, a mai se foi, ia, le nao lo anga iatu, ia, anga iatuai, lo muli atuai, ia, lano fionga i le auli le bali atoa, le watea polata i vau fosi, ia o lea ua a matalawa na ngā solo atu tutonu, ia lo lātou la ei, le mua tasi, ia maise le lātou la ei lando mu, ia o le lātou wha solo le ula fala lando ena, ia le pe o nā ngā iatu, ia o le fionga nā le na auli le mali atoa, a le watea polata i vau fosi, ia le nā ua talo mai le mamalo le atu ua se ei ma lalam papa au tonu le mota, ia e tulanga pe ona iai le nei foi vaenga o le tai au. Ia e le mai tawatu, ia wa e se foi la ngona o le nei tai au la tauia, ia e tutonu le mota, ia a mai se foi le mai mo mai le tātou tudu, ia a ta siai le nā foi wa anga ia tu le solo, ia a fionga foi fai pule, ia a mai se le whaafale upolunga le tātou tudu, ia ua anga i whaatasi atu lava titonu, sila mai matanga i mai, ia o le lātou tō ninga lava le nā lanu mumu, o le lātou pelau lanu mumu, fusiua lanu mumu, o le ula fala lanu ena, ia i tamali i fo i mawhalitua, ia i lātou whapena ona aunga iai, ia tātou sauninga i le nei tai au, tūtola i pea, ia ali i malo le malo le lātou ngā luenga whaatino foi, ia e pe ona iai mauti noa le maluina, ia o tūlanga i le se e iai o tai le tātou o tunu, i la tōno tātou filifilia, ia i le paia inga lona se fulu malawalu le nei, ia lea ua tātou iai, vi iai lava leanga le leo le atua, ia ua tātou wo o ma iai le nei aso, ia e pe ona iai le tātou wha moe, o le talo mai le nā o lātou au, ia i le loa lo tātou o tunu, o lo lanam papa au i tutono le mota, ia, a mai se fo i talo atu, ia i lātou uma, o le mawhai o na pa au mai,
ia po o le mau fo'i se awanoa ia ngai mai ai tātou malu nei, ia a o lea lo mawhai ona mai moina, ia a tātou whaasalaunga I lunga le alaata le TV iwa, ia ma le tātou leiti o nei a le tuipi. Ia, ele ngata fo'i, ia I soi mamalu, soi a whaipole, ia mai se lo mai tau atu, le lava lo a ngai mai tonu to tele o tātou watu nuu, ia e tulanga pe ona, ia le tātou a tai au le nei, ma le aunga o le tātou waso le nei, ia ele whaamawina fo'i tala whaasolopito le tātou watu nuu o Samoa, ia e mai se ai o tai o lo tātou malo e pe ona mole mawina, ia o lo o tau mawhainawa le au whainga anuenga, au whainga anuenga le official fono, ia ma le au whainga anuenga le official Parliamentary ma le kapineta, ia a lea leo ngā lulu e whaatasi, ina ia mawhai ona ofi uma le to tele o tātou wala au lia I tutono le malu, ia a maise o le anga I atu, ia alo tātou o tunu, au le lei, tu langa pe na I tā penanga, ia a sunga ia li ma tamaita I whaipule, ia o tofi o I tu malo, sila atu le nā, ia I le se e iai, ia o tātou taitai, ia o ka se au le lei ma le mātang o fie, o le sangi fia mai le nei tai au, ia a mai se fo'i o loo maluina mai tua, ma wha malu mai le pito atu I tua, ia le no fuanga pe ona se e iai, ia a le I whaipule, ma tamaita I whaipule, ia I le ma malu fo'i la tātou o tunu. Ia, sila mai le tonga le nā, ia o loo lautele atu ai le fua, ia po le ata le tanga vai le tātou malo Samoa, ia a maise le whaavai le pine le nā o loo pito I luma, ia whaavai le atua Samoa. Ia e pe o na mole mawina o le ata o Yesu, ia lalo tu mai le pito I luma, ia a maise fo I o tanga vai le tātou o tunuu, ia falling of aia lava nā le iai tutono le tātou moatafono I tia whaunei, ia o le ata fo I le nā, ia e le o iai se isi vaenga o suia e pe ona iai le tonga, ia o tutono le tātou maota lo whangaina, ia mole nei taimi. A maui? Ia, malo whakafonga te whiri pepe o le tūlanga lava le nā, o lea I mai tauina le tātou maota I tuana I mato, ia leanga I atu o le mai tau atu, ia ua to tele lava o whaipule o le vaenga whaupawhai le whaatuatua le atua Samoa o Tasi, ia o le nā ua awhiwhio mai o lātou no whoanga ia e tālia fo I le taimi o le sauninga o le tai au nei, ia whaatasi fo I ma whaipule uma o le Parliamentary I le vaenga whaupawhai le HRPP, ia whapea fo I le vaenga whaupawhai le SUP, le SAP, Samoa o poto, ia ai maise, ia o sui tutu ta I to Tasi, ia lea sa whapea o na pale mai, I le whainga whiliwhili ngā lo tātou watu noo, ia na se I mawai atu nei. Whaatu mulia lunga I mo meo grandstand, ia po lunga o lo o yaino foa ia I le mamalu o le atu noo, ia a o lo o whapea fo I ona mata alia ia le ofisa o le fono ta Filipepe I le whaasinoina o no foanga o le mamalu o le au wala au lia, ma lo whaano alongia ai whaapea foi le mamalu o le tātou watu nuu, mai tau watu ia o le nā ua taunu watu ia le fionga ia whale mawaenga o le tū māloa le ipata I tū pā I lalo, ia o taunu watu I to tonu o le maota, ia mawheloa ia tu fo I isi sui whaipule, ia o loo ua whaapea o na iai to tonu o le maota, ia e tālia ai le whaamoe o le nei tai au, o le whaamoe ia o le whaamoe o lo tātou watu nuu, o le whaatautoina o le pāle mene lo na sifuru valu o Samoa, ia po I la tōwia o tā itai o Samoa o le a taita ia lo tātou watu nuu, mō le isi lima tausanga, ia le mai tau watu ta whili, ia to e ai atu le tamama tua ia tea peato lea o lo sa whai mai. Ia o le tūlanga fo I lea o toi fo I o ia le ulu sina o lo iai po le tangata pito matua lea o lea iai to tonu o le sa whainga ne ia sui mamalu ia ufa apea na toi fili mai I le whainga fili ngā lo tātou watu no. Mana ia. Ia malea fo mai tau watu I le isi pito o le maota ia o lo o
ngao mai no fua ia manatu o la ua faatoa a mata o na ngā solo atu i sisui mamalu i le taimi le nei anga i atu le maota i tuana i mato o whaapea o na se e mai le mamalu o le atu nuu i o lato no fuanga ia le ai se pisa to a fi mali e mea uma ia tātou tālu sia i le alofa o le atua na te malutia Samoa mataita ia Samoa i lana sauninga i le nei tai au mo le whaatautoina o sui mamalu o le Parliamentary i le tai au nei. Ia, o lo o ngai atu pea le mamalu o le atu nuu i le nei tai au ia o whaapea foi o na se e mai ia sunga i whaafeangainga maulato whalitua mai tau atu foi ia le isi tu o le maota ia o lo o whaapea o na alala mapapa au mai ai ia le mamalu o lo tātou atu nuu. Pei lava o na whai atu le taimi ua sola ia ua uma o na whaavasenga uma ia i tu o le maota ia ngai iai i lātou ia ele ngata o malo whaalolongia o sui mamalu o le Parliamentary ia ai whaapea foi ia le autu stala ma le au whaasala lau ulo wai ai lava lo lātou tuli manu ua whaapea o na atofaina ia e no foi ia mo le whaatinoina o le lātou ngā luenga i le tai au nei awa o tasi fo i le ngā luenga tā ua o le tātou ngā luenga le au whaasala lau ma le autu stala ia awale longo atu i lo tātou atu nuu o le whaangaso longa o le sauninga i le tai au nei mai tau atu i le whionga i le tamaitai whaipule ia ana rosa ale molio o whapea foi ia le whionga ia toi lupe pou mulinuku one semo ia o le a whionga foi i le whaipule wa toi tula i mai sa avea ma minista o le matanga luenga le nei o fiso tainga mwha amtalanga te konolosi ia peitai ina ua whaia fisuia inga o le whainga malo ua mawai atu ia leana toi se e mai ai loa ia le whionga ia mauu si osi pue mai i le tofi minista o le matanga luenga le nei ia se ia o ina wha mawai atu ia i le vai aso o tuanai ina ua maea ia la lato no fo inga le paia inga lonas fulfitu ia a o lea la ua whaatino i le aso ia le whaatautoina o sui mamalu o le paia inga le Parliamentary o Samoa lona se fulu malivalu. Ia i le mai tau mai al tātou atunuu, whaafonga mai lunga o penga ta whaailangi po o penga so ta inga, ia whaapea foi lo tātou atunuu i Samoa nei, e le o mawhai o na pa au mai le sauninga le nei, ia a o lo o tapu ai mai, i maota malawa, ia whaatalo whaatu, ia le si ufafonga o Samoa le 2AP, ia whaapea foi ma le ala ata le TV iwa, i lau mai moa whaafonga i le nei tai au, ia o le afa pea lava o na tātou whea ngai, ia e longo puia li ilo tau mamalu, a wā ia porukala me uma o le sauninga o le whaatautonga, sui mamalu o le Parliamentary o Samoa i le nei tai au. Mai le maota i tuana i mato e pei o na whaatino i nai. Taimi nei o lo whaanga solo le ngā luenga o le ofisa o le fono au whai tulafono i nei i mulinuu, i le malai tia whau, e so o le lei ia male maota fono Samoa i tia whau. Ia manatu o le tūlanga lea, ia pei lava ona sila fia, ia e whaata ape lava le Parliamentary o Samoa, ia o se e atu ana fono tanga e whaatino i le maota o le tate, na ona taluai o lo whaanga solo le ngā luenga lea i le taimi le nei. Ia a mae a fo ia ona whaapea fo i leo na mae a matino mai, ia le tasi na ngā luenga tele a le tātou malo, ia i le ofisa lea o le fono a wau whai tulafono. Ia a o lo o lea la ua se e atu wai ia le whaatinoina o le nei sauninga i le whaleta alo i tuana i mato lea pe o na iai ia le nei tae au. Ia a lea e mai tauina ia le tūlanga pe au na whai atu le taimi wasola. Ia ua uma o na whaatutua tātou screen la popoa. Ia a wale a manino o le sila alo tātou atunuu o loo iai i to tono o le maota i le taimine nei. Ia e matai tuwina, ia mamoli mawina fo i sauninga o le whaatautonga. A matai le sauninga alotu, na se so o ailea ma le sauninga wha Parliamentary, ia ai whaaiu i le sauninga wha le malo, le ai whaatautoina i le kāpeneta fau, ia fionga i minista, ia ai maise
ia o sui minista ia po o minista lango associate ministers o le kabineta o Samoa. Malo fonga maui yoe tūlanga lawa nā e pe o na tanga ia tu iai ia o a fionga nā ia li whaipule ia e pe o na iai le vanga whai le whaatuatua i le atua Samoa o Tasi. E fo inisi o tofi o tātou tu malo ia o le oto e pale mai sa ia i fo i le lātu so i fua tautua ia i le nā paia inga lona sifuna marfitu o tuana iatu ia o le fo i wato e tusi a au i tu malo ia matoi tofia e vea mawhaipule le nei paia inga lona sifuna marvalu ia ai ai fo inisi o tātou a tofi o i tu malo ia o le ulua i taimile nei ua wha manu ia inai ia ma se e iai ia e no foa wha pāle mene ia o le paia inga lona sifuna marvalu le nei ia lea ua tātou iai. Ai alo ngā solo atu pēl tātou o tunu. Olo mai tau atu ia olo ngā solo mai pēl tātou o tunu. E te tono le tātou manu nei. Ia tūlanga pe ona moli mawina. Ia to telefo inisio suyo o au whai ngā luenga le māloe pe ona iai. Ia a o le nofuanga a toa lawa le nai pe ona sila mai iai le tele o le lanu pae. Ia o le nofuanga nā lea lo whaapitoa i sunga i whaafengai ngā malatou valatua. Lea ua ngā tu fo i te tono le tātou mauta nei, ia le nisi fo i o fionga i whaipule, ia e pei o na iai, ia le nei vaenga o le tai hao le maita watu le tātou tunu. Ia le alo o la e le tele o le lanu pae. Ia le na le ua anga ia tu le afionga na ia vae lua sa mau. Ia o le ulu i taimi fo ili nei wa se e mai fo ili ata mali i la tātou utunu. Ia e le tofi whaipule pe o na tusi a au iai. Ia alo tātou le lātou i tu malo. Ia wa ese fo ili langona le nei tai au e le tilo atu. Ia ma le mai tau mai i la tātou utunu. Ma le au mai moa ma le au whaafonga. Ia i le sangi fia le totele ia ai mai se ali ia whaipule ia tulanga e pe ona iai ia o le afionga na ia vai lua ia o lo anga ia tu whailoa ia tu fo inisi o uso a whaipule ma tau sala foi ia e pe ona iai ia e te tono la tātou a maota anga ia tu lona nofuanga e pe ona whaasino atu iai ia felo ia tu foi mal tamai tai whaipule ia ole i tu malo whapalota whale alupo ia le fionga ia e au tima le avai ia ma le nā foi talanga o le mota e pe ona se e iai whaatalo whaile nei tai au le anga le lei o le tātou ma tai sidi le langi ia au au le mai ma tai mai loto soi fua lau le lei e mai so le haula vai o le tātou ofisa nei ia pe au na whaia tu le aso ada nafi e awhaloa le tu lai fitu o tātou le afo le valu o Samoa a mata tātou whaasela launga a o le awa kolosi atu la vailunga ia i runga le tātou porgalame au foi tau te popole wa la wanga solo atu le totele afa o le iwa i Samoa tu so le afo le valu o tātou soto e tu la le whaatulanga mai ia le amataino le porgalame ia i tūlanga pei ona masani ia i mai le iwa afo le iwa le to ai tau nuu atu to tele ia o sa mawhai ngasa monu nuu atu whatini o tau sala le rita e hao i oi pei wata moe fia na po ia wata na tatalo ia wata hala mai le rita e hao pei wa iyo ai wilo tala nguna fu ile pei whape pingo ke manka ke ngofo ya ma malo le tu le rita e hao tatau le eu fare ka fa i le ia fatalo fale i pa ia mare malo si o tatu watu no le rita e hao ia e tau te fai tau fea wa i lava i rita e hao tu lango le tatu fasela launga tu atu fo i Samoa ia aina ona ma fatu lima ma fa feilo i le popo tu ma le po falanga la sore nei no fai io va tatu ti oli ma fia iai ia o le aso fo ile nei wanga ngana ile faunga ngana wala longo le nei te wala longo fo ile nei yama awa o tatou talonga uma sa tu ulo pua ile tua mo tatou mana ona onga wana o se foi ai fai pa ile savili ma fai e le tau
o se au sanga fo I le fai ao ma le tu vai pe ana le alofa le tu ai fatau nu ul fono. E ia la o lea he toi o se anga na amatalia leo le wha moi le reita e au. A ua tātou vaia I ula, ua tātou tepa I ula, ua tātou tango I ula. Le ua tātou futi manu ula I le alofa, ma le wha maoni o ro tātou sisiri ese. Me lea, ia se I lea matila Samoa o sa ma whai ngā, e le toi au whangaina so matala ma le songa le lei atau o le matua le toa wha. Walo le ma le toa, ma le toa lua ia futi ma au pau. Ia e faa wailo ma faiva sa tau alanga fo I peonisi o tātou wala ata whaasaralau le ua tātou tu wala I whingo tai sangi livriva whatalo whare a tau ni tai au. Talofa, no sunga kai. Good morning to Samoa and everybody else. Wha time on ne tai au fo le lofo le kua ka ko whelo I on kupu mongo I on kurang maulunga. Ia o le ua tātou wa I atu. Ia se korosi fo I Samoa le tūlanga le tātou. Sila tu le whaatu mulia o le mauta. E oi, whale taalo I tuana I manto ua wha mamaluina, ma avea, ma tia whau, whaepa. Ua avea ma tia whau, tau ave. O le malae, o le tofa, o le malae fili eile awha. A wā le whaau tau tanga, ma le tau, ma le au afa mau le tunu. E tusa ona upu whai o malo, e fili ei le tupetoa ma le manoa, e fesidi ei le whautanga, a ofea le tofa ma le moe. A lea ua taoto I tua o le pea ma vaitangutu, e a e meise foi o malie ma le vaito e lau. E a e meise o maota I vapipi ma tanu ma fili a matai, le wharetua masanga a toa I lona la valoa. E a o Samoa lea ua o whakapotole I ato. Mare. Ako le vanga uspongi si tai au le varka au a mesele ako le o mesele ba ku sa fai me si ku a mesele ko me fa la kai o foi fast o silatu ia the man himself faumuna to le tai David Tua o le so foi le nei le adawa le silfanga lo tatou tuno e pe ia on fa tu le tala wa mata na to foi le vai le mena tafe mai ai le ia se Samoa e le ia se Samoa e le fia fale ali di fu e le ia so o le so foi le nei e le inga ko wo fa pe tau te o e to fainia tatou vanga fa upu fai o le upu ma le tala le le lita e auli atou o le pa le mene se fulu ma le valu o Samoa le au fa ta pena mo lona fa mo lona winga e pe ia o tala le tusi le lita e au e le o toe tangata ese o tou mai wau mau le to moi o Tasi le sui fo welcome mas ka paki mo ngai ka ko sui fo HRPP taioli I fiti ia le o se e fa fitai le wingo ma u pati ma ke le ko fa ilong kanga ka dine ya so le atawa ai avele ma pati welcome matatu uma so se taimia e mo mele camera mo me se sui fo pe HRPP pe sape fast avele tatu pati ua sao I matau ua sao mauli lona wha moi. Ka ko sui o Samoa. Va ia le to tele o e kalesia. O lo ke va ia kurka ka mo ka ngiru mamea. Ai silatu. Nisi o fa fe ngainga e fa ka sa o lo o lala mai ma faritua. O le futu va ia tu ia reverend va ai mai le tu malo ali pate tu pai lunga le fio anga o lo manu. Tasi o whawhia ngainga ma siano whaletua, le itua I fo o le sunga le toi ina malo lopo le toi ina pensiona. Pe umarawa o le lainga leo whawhia ngainga uma. Ia, le ua mai tau atua ngai mai tutonu, le sui o whaleata muamua, le fionga, ia, le tupu fia, le fionga, le whaumuina o papo. Ia, le ua anga mai tutonu o le malu le ataua. Ia, a fio mai, pakpaki. Mai skako pakpaki, sui fau. Tasi lea. Ia a o tamilo tuai tatou camera. Ia si fai ma kono si mea ma ua walang o Samoa o kiro ko ke whaale ton o Samoa le fai ma motu mai na ia lantou wa a le wo va ia to la wo se e mai sui o le vaenga fa fai le sap. Ia. Le wo moi kong. Ia ma de tu kili vai ko fia mea o va ko wo kong ia. Ia. La ua nga tu le fo va ia to la wo to ai tonu le fionga ia va elua.
vai lua fasale le anga lua le na manu malo mai sui le HRPP to tonu le la to fasu le HRPP le uva vai tu ua CA to tonu le mota ia fa malo ma fa fitai tatou foi lunga tatou itulau ma tatou lata ia to ale tai io e pe ia ona ma ngani le nei tai au ia e ape tatou mai le nei tai au e fai masili anga aso uma e kere nga e fai aingi ko mengi le komegi le lo malia mai lo finangalo ave lo fa malo ya fa muina sanga yane ayo le tai ave lo fa malo ya tayoli ave ata milo mai fo le kema o ya fo isu yo le tatu wa fa so atuai ave lo fa malo ma lo fa manuia ma le tua se o tatu te tai o tatu te tai wa umar nga ruenga fo ile saka ko kau mafai ye fa kulo paki fa kulo sui la so le dei ya fa mon corazón le kusa do ko amaka fa kasi mo ko kusa le do ko amaka ku lenga kasi na tonu lava uma me ko ar kusa ka ko amaka ya wa va ya tola wa to ai tonu fo ia le vai nga fa u fai wa ave ye le fa to nga le tunu e la to te tawa va me ina le lima to sanga sunga le pale mi filifilia la auli le mali do le wotea polata iva fosi smet ya e se foi o ila do wa tusi a o ina e fai masui pale mia o nisi o nofo a minister lango ma vanga fa fai fa to ile to sa mo utasi le o mai to wat ya o to ai uma fo ilo la to sa fo lau ya ma le la to ninga la walunga ya e longo fie ma o pine fa ma wo fo ile paia inga mai le la to sanga se yo o mai le am tanga fo yo nei pa inga o le lanu mumu ya le lau mai tau watu to television bambalo le atunu o ma tu mai fo o le taimi e to ai tatou malo fa alongia o le lava wo umo na fa taimi na lo sunga le atou malo ya el taimi to ai tau no tuai ya ma se e matulanga fa pena ya o se va inga mana ya mo Samoa le atou ma ke se vai ka ku ka o mai o ko vanga mai kuila ma la ko ombalanga ya es que foi con un euro malo algo foi ma que mai que no foi no mai ole o pe un mala va vai tu se mato sui ya tu to tasi le utato va ai ma silsila tu Samoa ya o se ei mai tato tu to tasi e to tolu ya amalulu atu ya afai ma motu sia mai ya o Samoa ele fa titia le ma fa tai le tato wala leo fa sala lau tu tono se tato tu no le lua api ma le TV9 la konga ya lea fa sara lawina le tatou fa moe ya ona tatou lima lo lea o nanga malava pe fo o tatou Blue Wave TV manisio o alata ya o le wa a fayala makau mau mai ia matau fa le tonu mai lanto ya la na ya to seki mai fo o to avatu tatou kema ale uva vai atu se e su yo vai singa no lua moto pua a heni ya le ko mai ele ngate le o fa longo mai le fi ongo si umu por itu malo si umu ya male the man himself Dr. Pizza mau boy mai siosi na o se e fo yo lato no fonga man ya le set up silsila tu le eto beautiful to silsila tu Samoa oka mai ka fola ko fala ko kasi ali si ko kasi le mo kingo ale ko ngol fast e ila le vai ngam tia Samoa o to sila tu wa to tu mai to tonu le ato Yesu le ngalofa ko fa foi mai le ko Yesu wa to mai to tonu le ato Yesu le ngalofa meska ko paki matua sa o le amatanga amatasao o mea amata i le tua o ngā totonu i le tua to e fasifo i le tua fai ngā mea nā ma o tatou whianga i ngā osi lea ina ua tau nuu tala le lei le atua ma ngai or koe wha fo i mo le akale whatever oe ka ko pisai vai tatou i ai ia amu ia fo i au tou o lo o tou i Samoa i le nei taimi o le winga o lau tala e tele aso ai le la waso tu ya
ia le auto ai tau nuu ia le whionga ia tu ia sui mamalu mai sa whatalua mai se paki e uia o toi fo i tu ia wasai mua mua ia but welcome back welcome back whawhetai tu ia pai pale mai alo wa folau tima o I ka lo fai au mai se pati mo le whionga ia au please show your support and your love le fo va ya tu tatou cases na vai tatou cases le sa vali mai io ia mai se ka ko paki mai se tatou pati Samoa ma le tatou ai mai se a wompa anga le tatou por kalame followers al Blue Wave TV ma le Tautai A'e please show your support e lango fo ia ma ua le yaso ma le tatou ngā luenga awana I o tatou whaapito manu ia tasi let's show the world ka ko whaali la ia ila tau le fai e ala usu le ngutu le anga le momoe ma fofongo tatou let's show them that we are bigger and better mo le yaso tatou ngā lue whaatasi au fo ina I whaatanga ina se vaenga e nofo I pea le ita I luloto ale to so ngai fa ba mai vai ka ko a maka fa kas ko sisila mai vai no u suki dia anga ule ana ule to fo ya o to sisila mai o ile o to I to no atu so va ya tu se tatou fa sanga me ke mai lunga ya po ile suile o va ya tu le o to I to no pe ya stasio suio le tapipi wali tapipi le fo ya ai si tatou va ya tu langa o le anga mai le tatou ke manga I o sui fo yo Graham so le tata tia I sole ia mai se paki kausi me pan me mai se paki ma nei a tele io ia ma e fo ila se fa sin tata mai tala I to fatia tia I lana resume ona matua mana ia fo yo le o lana fo ia tūlanga le civile o iai ma le tua le ngata telo tūsanga sa tūtua le malo e ala le fono le moto le fono Samoa a vea ma fai lau tusi o le fono au tauvali tauvanga le ua pale mai whawhai pule ona to ai tau nuu leo le sa ia le ati nuu Wayne so yalo mai se pati mai se tato pati ia mai se pati mo tatou le na wato ai tau nuu ia ko sa pia wa le na le wato ai tau nuu le la wato sila tu sa mo le wato ai tau nuu ia sui o le sape to lua le fionga ia fale o mavaenga ia fui mono titi mai te fua ia male tasi o tama matua ia o le talainga ia le tino ia le foto ai tau nuu namula ulu samile o ta fasale le anga tonu fasale le anga tonu le wato ai tau nuu le mota namula ulu welcome back namula ulu papali I samile o ta le fo wato ai tau nuu ia I te tonu sauka kama mai se ka paki sauka makao ia ela pori kala sa wa io e fa fitaitele I le tua o tatou va ai mo tou sila tu o lo maua pea le malosi fa forever le soifua au na ma le soifua tua I le dei tai au fou Papari ili o te uma se pau ia ai whawhetai o to ai tau nuu le taitai o le tuangai o le taitai fo o le HRPP o le sui pito I matua o le mauta sunga tula epa lupe soli ai au e lua whatia lofa sei lele malia le ngoi le o to ai tau nuu le mauta fono le atu nuu I tona I mato a o tia whautau ave a wā le wha moe ma le wha tau tonga al pāle mene o le uruai fono usu mo le paia inga se furu ma le varule I ataua whawhetai ua kako vai aku e ua awa le sauinga mana ia mai se kako love mai se kako like wha mo le mole tātou lunga le proklame ia show le tātou langolango ia I le sui pito I matua ia mai se foi piko I leva na tautua ia fa malo fa tai I le tua I lana taitainga ia a o alo pela le tatou wa fa saunga ia mai moanga Samoa le dei au ia sila mai le sunga le taitai pa le mia filifilia sunga le lau le bali to so ne ai to lupe ko muluku o le semo
Ia, tua tu no can. Ale vena. Ia, faʻasolo foʻi le tatou camera. Le utou sisilatu la wofo. Kawo. Ia. Sia mawo faapele. Ia, fono toe la wofo bia. Le fo wato ai tonu o le sui tai. Ole vaenga whai le HRPP e la tau te puipuia ai a te tau ale atu nuu. Le ua silatu Samoa ia ua tutai tanga e peo le tala i le folaunga le aiga malosi ia le sa folau o sui mamalu matai o lo tatou watu nuu. To tele le vainga i tona. Fai makara o kafa. Ia, stui. Ai we ro vira ranga ko ingai Ia, silatu le vainga lea ele se mai ele tu supporters ma na ke wako kere bangi of mumula I lunga kwa ia le na momoli fo il fa aroma ma fa talofa I tatou sui lango lava mai sa mai tu I fafo diaspora now o le ma fa talofa le nei first and foremost good morning il tatou ainga fast ainga fast worldwide o lo mai ai ngata foi lai le tonu le tatou watu nuu ma o le te se le taimi nei ai mo ki ngoli akawa lai mak vai le ka foi meli mai se tatou lo me matu TV le maka wa vai tatou ia fatalo fatu I le tai o mata fale tasi ia o lo Samoa ia fa mo tau loa pola tai vao lo fata ia a fai o lo malanga tu mal fretua fatalo fa mo folo fatu o tatou le Bay Area o te lopo iai o mai Missouri o le Bay Area o tatou matafale malava a America i ona stete atoa o ai lava o fai masui mo Samoa I le tatou fatautonga ma lo le folau Ausitalia lau fionga teo ia mai lalo ia tatou I MELBOURNE ia tu langi sani ma le totele tatou uma ia fatalofa silsilatu ia ele totele lava o nisi o tatou wa ele ngato faurulunga matanga ruenga li atua o tai o company tu maoti ia le wa awai fatasi ia fa solo ele ta fatalofa mo tatou wa supporters le atua e sile le ta fa pe tu skeke uma lava ia skeke uma lava o Italia io kuila ia fatalofa good morning le foi mai tau watu ia sini la tau mata fale ia mai la tau Brisbane to tele mai le tau tolo loa le uto ai tau ia le tai o le kalesia pe ia o le sitasio o fai fe au sinia a le metutisi le uto ai tau no ia e fai mata ta ua ia walanga ta o le tai o le sea ma tu la tau nei o tai ma fa ulunga o e kalesia so fatasi ia ma so se kalesia fia ia le ia yo la tau no fuanga ia awa le fa moe le atawa a ta fata lofa I pea I supporters ia e afea ne ma fata lofa I supporters o le HRPP ia ila tau no fai malangatu mana tua pe no fai atu ia o le o te tangata ese tatou mai wa mau e uia o la e atu e tapuai ai langa o le wa ave o te tai o le tunu paki ringi mo ukou mo supporters a Kuifafo atu fafo ioi a bise ngi usila so yes tatou usila ke baki le tatou wa mata fale tele lava New Zealand lau fionga le prestine por te fono se wa muli e masui te fono o le autostusi por te va o le asise tima a te oloa ia mai le autostusi te vanga ma le tele lava o le tatou mata fale yona tulanga fa lupe lupeina good morning fatalo fatu mo auto uma le nei taiao tatou supporters a faina e malangatu ono o ainga o le HRPP o le sub to tasi o le fast paki ngai mo auto ma lo lava le folau I langi ma lo le malanga manuia e le tau mateli atou tasi nei o matati o le soifuanga o le stangata ia o le awai me fape io ai mai se la tatia ia la sui wa masangi ia pa inga ma ia pa inga ia tulanga fa pene but tatou tilo lai nei sui fo ia le fo mo ro taimi tatou wo fa te inga le fionga ia vuisione o le tangata te la vo tu lo le sofa vui
siona toʻolua siona faletua ma siana fanau e lē taumate e lē o matutua tele. What a beautiful moment For them. for them. Yeah. Le winga nga le ka ki kango e picture fo ile le what a feeling. Ai maise ila tou fo ile le tu ile talavo o soifua. O maua fa manuianga le nei taimi. Ai maise le o nganga fo le like. Salo po le si kolu fa pa inga pe ale lenga. Ioi. Kula i mai lako marau. E ile si tangata i o le upumoni le a tau le nei tai au. O lona tai au fou, o lona tai au mua le nei. Ai ale lei ngonga ua re fu ala ko kumalo. E alua rule la vai sau fai ko. E alua fo fiarwese ai musule kumalo le. Fo fiarwese. Ai musule tu malo. Veo tea. E ale na. Ioi. Al tau sila aves ka paki wa ka ua sole la to ina tu lo le fionga ya tea. Ka ko fia malo ko inga ele manga. Te peato. Fa fitele, fa sare le anga fa malo le tautua malo le tau walolofa le sui. Au fa solo tu le camera le tau sila le na fa tu mulia o le isi tu le. Tau sila ai vai sa fa. Ala foi ele sa fa me tau ta ya ele i runga i o i mare to tele. Kia foto ta ya ele o so mai o. Ya fa malo atu. Ya i le au lango uma fa fetai e o fuare lanu ia le tangata ona ia o lana e whailoa lana support ai le tau mate ia ua tātou langona uma le langona fia i tasi sira vere karo ia le na se le au e camera se vai ko karo mai ngai kanga ka e ko e se ele tu ia se se le pu a kar Samoa man pu a kar palang ya o le palang nga vai ko siva mai pe ai rumole que quero mo o vai langa que le viewers Anga bisa pa pegala ko ke makabaka anga ka ko kamo o misare le pu e armelia wa levanga yo lea ya ele le foi le na va ve ese te uto wa to treat fa farita aloina I fai nga pesema ya fa talo fa tu le data ya afa pe o le fato a e maua le tatou a live le lo me ka wo po ka vai lo ya vai dai se sila ya nga le lo tauna yo vai talo mai ya ai pa wane o le taimi e fai ina e tau wanga a mata lo le tatou soninga file mu ele o ka po inga ngi volleyball ya nga upo imagine ile o se o fia fa ya le na ya fa talo fatu initial au malanga o te roa le nai e au fanga je tonu le tatou wa mota ya taalo le data yao ya o mota fo I wa vea falefono le forouso le tulu ole ona I vaenga taua ia mo silfia le totele le ia taua ai me se le ole a fa wina le nei aso ma fa tautoina e avea pa le mia lona valu aiva ole le tau sanga ia le foi pa inga sumar valu misa ko pa inga sumar valu o se va inga lea ile sa valinga fo ia le sunga le auli le mali to la toia lua fe maleono sa to ai tau nu oilo na sa folau I fola fa apolo kiki officially ia sa ia sa fanga I tonu mole tu malo pele lo no tole tu malo foi sa tu ai si ona tu a ia nga ngai fo monga numero tonu ia lua fe maleono le na ai na sa fanga la vai tonu sunga la au le mali toa ma fili ai e avea masui fo fonga fitalai o le mota lua fe maleono anga ile lua fe se furu maritasi o avea pea le sunga le au le mali toa ma sui fonga fetalai I lalo o le vanga fa fai le HRPP pa inga lua fe sunga maritasi anga ile lua fe se furu maleono filifilia I lo le sunga le au le mali toa e avea ma fonga fetalai o le mota yo ilana savalinga no winga le ataua e fordinga mai nga onga ka ngu o tonu mana tua e tau wama mai lo ko finga fa mingiska lenga ola ye yo CEOs matulanga fa pena a ono wala tu lo fiol se vai o sui fo vitalai e le fa ngofi
le savalinga aluai la ia lea wa leo nga tasi le futia ma le umele lua afe lua sefulu fa mavae fa pitoa pe fa mavae alo ia le sunga le laule le mali toa male vaenga fa upfai e puipuia ia te tau le atunu HRPP ia ma fa vaina iloa male vaenga fa upfai o fa ingoina o le fa tua i le atua Samoa ua tasi le sa whanau mai i le paia inga o le luafe lua se fulu ma le tasi no inga luafe ma le ono ulu fale i tutonu o porokiki tia fau fa solo mai eila na sa valinga luafe lua se fulu ua ia filifili o le a fa se e tua ngalu ma le vaenga fa upufai e pele i le loto o le vaenga fa upufai sa ai filo ai lona tua a i le fa tuina loa filo sumo le tasi officially tu la il fa tu ile tu sa mo tasi ilalo o le taʻitaʻiga a le suga le tamaitaʻi pa le mia i le na taimi ma le paeʻiga ia le fioga le saʻo faapito a o alu le tatalalaga maua mai e le camera ia na inisi foʻi o sui sa avea ma minista sa i le kapeneta ua tuanaʻi atu ia ua le taulau o le faamoemoe ua le manuia fioga ia faualo sa fai minista o leoleo ia ma le fionga ia toe sulusulu sa fai ma minista o le sio manga ma ele ma tulaga faa le natura toe foi mai la ia le talatalaga o le suga le lauli le mali toa luafe lusu ma le tasi faatuina le vaega faaufai e le faatuatua i le toe sa mou tasi a mataga o le luafe lusu ma le lima va le fogava filifili fia me ma le isi vaega o le a o latou o latou i o latou wala ia ai tutu mau lava le sunga la au le mali to o yo te fono le na taimi al vaenga fa upfai tu mau tau ave pele mau ma le fasi no manga mai le tua ia o nga to tonu ai o le nei tau sanga fa na u le sap e na ua le pasia le talo le tupe ma le paketi le atunu ia ma fa tonu ina iloa o le ato fo ia fai se fai nga balota fa tope tope o inala le fato a maua mai ai lo mai si pati e ai male pati o le sab por van fa fai al Samoa Uniting Party le sa la to va ia mai le fai nga malo fa vai taimi e a por tatou caretaker government ai fa a wau mai ya le sa valinga ale fa to tu ile to sa mo tasi la lo te inga le la to te fo ele ngata o te fono a wa vea mata ita i vanga fa fai le sunga le la le mali toa ia masina lea na te nei toi fo i le atunu e toi saili le pule le ua tali le atunu le ataua toi o seanga o na fa atau toa loa ia lea o le susunga i le laauli a le mali toa le ua tea yuli tupua a asiata polata i va fosi shmen e avea ma pale mia filifilia ma pale mia tofia faawina le atunu mo le nei pa inga se fulu mo le valu ai mesio lana ka pedeta fa tua ile tua sa mo utasi o sui e tolu se fulu mo le tasi ave ir fa tua ngale atu wo mo kwa kala fe ngai le profile ya ama se fo ile ka kala ngole le fale le fianga fo por sunga mali l'audio mali toa ia makore foi como moi kule pa parmia ia wa kasi iva borkas ia Sofia mer kasi iva barulimba ia non kono ia lauti pena le manga ia mo longolua ia lo ia lauti fa solo man ia a o anga tua inisio ta ile camera man inisio supporters ila tau foi o lo o Samoa e se le pa na ia o le savalinga lea a tau sila Samoa le savalinga le nei ia tatia ia tu lo le roi palemia e fionga le mataafa ia mar fa solo mai ai let's tato focus tato ia la kole kai ia la tau nei le taimi le nei mai la tau lo soifua le lava e fe pasi ia ile fua fateta tu ila e pasa ilele fia me na omi mataafa le ua pale sunga la au le mali to
E uia lai de kapisa e pe yo upo e fai ne tala ai le to ina le tupu te fai whao whono ti. E ra ua whaalongo atu a tapisa mai tama fisiri leo whono ti. Ia tu mua oi ka mikia pisa. Alai ua ye ku mua leanga e wangi iso nga pisa se sase pisa sase pau o lea ta oto le a pulu i to whanga o tupu. Ai wha maire kari a ku mua. Na ua fionga ri kupu. Se orua kari i o moangu kia. Marakama o puki o koro ula. Wha mailo marako inga ia mari e ia ku mua. E lea whainga leanga e taa aloata mama tapisa a o le uso. Mai. Lea le winga o le tala. Pea na tau whai atu sa matala le nei tae au. Ioi. E tapisa. Ai le mawhai au na avea. Se e ua e tau le pa. Tu lou le whaafonga le atunu. Ia, o le porokiki fo ili nei taimi i o te lelo na fianga. Ia, ai suli lava o tui mawavi. Leo to ai tau nuu, mai se paki paki. Fionga le sau whapito. Fionga le fia mena au mi mata afa. Sui mamalu o le tu malo lo to fanga. Le sa avea ma pa le mia. Whaai uai le tai tausi. A mata mai le fast. Ia, ma whaatini ai le nei fo ipaia inga. Ile Samoa Uniting Party. O le silisilatu le nai le tutu lai whaalo alo le to tele o sui. Ia, i tonu o le mauta. E alo ia le to ai tonu o le fionga le sa whapito. Fia mea na au mi mataafa. Ma o ia fo'i o le teitai o le vaenga wha upwhai a le Samoa Uniting Party le etaua. Ia, maranga leo masangi fo'i. Ia, fionga ina nai. Ioi. Ia, e le mawhai o na alo tamala le fionga i le whaalolonga tulou le fionga i ana nai. Ia, ia, tau no o loa mare upo o. Ioi, tau no o loa wheloa i loa le au popo o tonu. Ia e ka ungu a foi la ukambare kusi o ronga lima ma ai oi se fera ia fia meli oi ia kusi fa solo mai le fast ia le na oi pai le mana ia mai sta to pati mai sa love le ala le pule rimoni ayafi o le whailau tusi, o le vanga whaupwhai, a le HRPP, ia, le nae si i mailo na ao, ia, a wafo i le whaafeilo inga, sui o le fast, ia, le tōwhai, le tulafale ali i fiu, o la fionga ia wha, o le tane poni whasio, sui mai palau li lua, tōwhai vai malai asiata, tavui, tafu sa le vau, ia, o le fionga ia i rupotea toni, leu te vava ia tuai, le fionga sa la paulo, ma le tōtele la vodisi, ia le feilo ai ia le tofa ia le pule rimoni ai afi ia la so sila ku ka kam kwa pinga ro po ka kam so ma ngai belanga lang savali pe o limong so sa o ka ai ku ye sei ka ku mata i de fatu tonga ai le wingo la fa matalang fiero lo tu ni tayao e ana fai atu le upo na dafi o a uma tūlanga na tātou tau whai unga ia iare pāki ar kanga unga ia kanga ia o le asole nei e peo le tau māwaenga nei pulotu a pa ia lo le pā i fualanga sua le tuli a wale li o ainga o le a le tūlanga Samoa ia tatia ia nisi tusi lima ma nisi ka kia ia mo e tāpena i ale tangata mawhaavanono no luto mo le tua. A le winga o le whametalanga tātou sapitali malo ia nisi o sui o taitai o le atinu. O le fionga ia le na tai. Vita, tamapua. Vai maunga lua. Ale fo vai atu le vana se e ia li le sui arka kamo misa. Kamo i whalakai. Io, whalatai, masamatau. Le fionga i le whaalolonga ia lupe, matasila, tolonga tā, tile. Le whauato ai tono ia le tu malo, ia, o le a fionga i le ao le malo. Ia, le tu malo fo i o whale latai masamatau. Ia, awa, tau singa ainga, ia, mai se fo i o le urumoenga. Ia, ilona tau au whainga, whaamalo atu, ia, mai se fo i o le nei tai au. Lela e mai tau atu, le ataua.
E le o toe mamau anisi. Fatu e le o toe mamau. O ne tātou pāwaaila ia masilasilatu Samoa. I le amatalia. O le tātou sauninga whaapitoa. Ia ele nei fo ia tai au. Se i mai au na toe tau o na atu i folea e misai, tuanele misai lungo le tātou porkarame. Ma taimi ia ma toe whaamanatu le taimi to ai tunu uai. E se le mandeia ma malu ma le mātango fia o le sauwha inga le atau. Pe ko e sulimi ke amaka ia le kau ule amaka fa moe moe le o saule ka pokalama le ia le na toe fatepa le tatou porkalame le tai au o le iva lua lima lo no winga tau le iva fio le vala aulia ia le lai saoa ia mantuala le usefulu e te eliva le usefulu e te eliva mo toe sile mai Samoa iva lua lima lo no winga toe se fulu ma le 5 minute le totoe ona fio le o sui tofia ma fa ma sino sili ko si sila mai lo no winga toe se fulu ma 5 minute to ai tonu afa lo le iva Samoa ma le tualanga o le maki le kai mingi usila ai afa lo le iva Samoa a mata le sauninga. So we are looking at 20 more minutes. A makalo. A mata ai le tātou whaamui. So wala tau te popole. E le ia fo ini ni mea tele o tutupu mai o. Ia, o le ama te taritala noa ma wha ama taritala i teipei fo i o. Tau ma whainga fo i na i sui whasala lau fo i Samoa i le lua api. Ia ai ono le tātou lewa ia live le nei stream le tātou prokalame o le tau te ia e lunga o le tātou malata whasala lau sila tu le safai. A le pāle mia filifilia o le atunu. Ia, ma le kako. E le mawhai o na ave sea le sikafu o isa la elu. Eo. O le tangata ya tangia mai ai lo na soifuanga o le tangata talo. Ia. O le tangata e whaamua le tua. Ia, va inga fo ia o tali ai tai o le tātou tino. Ia, e le sunga i le tui le epa, sa i lele lupe sori ai, ma li le ngoi le whionga fo i le whamuina. Ia, whatalo fo i le tai fono o le fast mai Brisbane au Ausitalia, au peipenga ma li e tapuala. O le au wawa ia tu fo inisio la tu wata o lo au mailunga, ia, mai se fo i le totelo nisio tātou mata fale wa le maua, ia, whaamano atu, whaafetai atu, i le to ai tau nuu o le tātou malo whaalolongia i le nei fo'i tai ao le atau. Koe maanga ia, koe a le kako malo whaalolongia le, msana kongu malo whaalolongia le whaeloko. Ma kua fo'i o le whale a ko lea, pe ongo e whai ko a ngali lua lava le kakala mo le whaamua ngi kai au, rongo inga lo loka le wha lua lo makala. Ia, mo le saunga le mūlawa, ma pupunga fo le whaamui moe. Mo le, ai la tau le toi fisili mai te me to ai le aur malo, ia misa whaamune mo le si toi vifol tātou proklami lunga. Ia, toi sila mai leo le tātou proklami, lea vatu saoa ilona original, le tātou pepa, ia mai Samoa. O le, iwa lua lima mana tuale no ufai atu to ai tau nu uaila, ia sui tofia. O ngō sui au, whaamasingo sili, e le tau mate, o se ei foi i, ma le matatou malo whalolongia mai Amerika Samoa, pe a whapea te wawai atu, se iaru perkaku. A whalo le iwa a matare sauninga, wala au ta puai, alu o ma leo tūlanga ma whaiva o sāre vi. O le taitai o sauninga le teitai au, Reverend Banaba Fata To'o, e kalesia whapotong keu siano Samoa, mai sasina, i le motu tele sa la whai. Ia ua whao ngā fo i e whai mapine wha mauleanga o langa mamoe lea o lea whakau ko i asor ngei. E whai matai o lea tunu. Wha soro la ia lea, o le tūlanga le tau te sila mai iai. O le se furu lima e te ai le se furu. Se furu lima e te ai le se furu lono winga wha se furu lima minute o le sauninga. Pe ai fua iai le amaka le aforiva. Kuata e te ai le se furu. Ona fai alo leo le sauninga whaapa le mene. Longo wingo le loku aia whaafekai. Kau ke amaka. Sauninga whaapa le mene e amata i le kuata e te ai le se fulu. Lela, ia e wha loa alo ia ai e le fonga po ole. Au tusi fai lau tusi o le motofono, le fono au Samoa.
e whaailoa uma ia ma announce wa wha uma i latou. Lea o le alo mo le whaatautonga le Parliamentary. O le taimi le whaatulaga mai ai e to ai tonu uai lea o le malo o le sefuru whalima. Kwaka sukas. Koe, to e kuata lo le sefuru mritasi ia o na whaataatia lea ese o nisi o taurumanga ia ai whaafio le fionga i lea o le malo Samoa tui ma le li whanova le to asua lo vi le lua. A o le malo a wā o na whaiva mo le whaatautoina. O le whongfitalai, sui whongfitalai, ia ma whaasolo ilo. Lono winga maka e mo oele le nei tai au, a whala, lono winga ole sefuru lima. Lono winga ole kuaka ke eliva, tatou New Zealand. Mo oele te mai mo atu fafo. Ia e whapalingia e la waki mo oe ngai Samoa. O isari ya Amerika, ma Hawaii, ia ma Australia. Ai ole sefuru whalima, ole iwa whalima le nani usila. Taimi le nā le to ai ei, ia le safo lau o le fionga i le ao le malo. Ia, o sina, ia ma tātou walu ai loa. Ia, o kere o marama hoi le i whainga whaabai o le, o saunga whapenge wa sa whapea ai a waile ao le malo le, i la mokanga saunga ngolo. Ai pei fōringa sa ua umalo. Ia, o le tangia mai le porukalame. E leo ia ise vae ngai tau nu umai ai i le taimi o le whainga lotu. Lono winga e whato a fio sao tu lava i le mai au le whainga lotu. Ia lono winga la po le fionga leo le malo, lai lotu mai le sumu. Po la whi mai mo mai le tatou porukalame. Ia ma le tatou live coverage. Ia walanga on time lava fo i mea uma. Na o a taimi lea. Ia whailo mai. Ia ma whatau nu ufo i le tūlanga i le taulanga a le sali lesi la tauia. Ia, po o le angai. Ia, mo tātou le whanau ma tupulanga lalo vawa. O le angai. O le tamba fo i lele si tula fale lea e latu tutonu. Mo na la e wha sa mor siapo, wha sau sau. Tu ifo ilu mole. A fionga i lea o malo. Ia e whailo maanganga wha angai fo i e pe tau o le sali lesi. E so so piko sali soni. Ol mo kwa okay. Ma tu e te tauna ia o e mea alofa le tua e fai ma demonstrate mea. Yeah. Ele ia kura ufa asare de siro lo kako inga professor isa de ilanga. E pouco volga, foi não passar de. Sabe, vai não passar de si aso. Ia, to e vatu o le tatou office to na tatou mote to na matu. Ia, il fa tonga se o tosi le sila matanga i mai ai. Ia o nai vainga na. Nai vainga le na o le lava wa amata lava o na fa tumulia ato. Lo no winga no foi te sila mai ai le avanoa. Mo nisi na o tatou sui o fono sui tofia manisi o ilato. Ia, le muri atu me se foi o fainga malo tatou uso mai Amerika Samoa. Tutuila foi manu ala to. Ia awa fo ilo la to ai to nu atu ia ile nei tai ole atu ia saola ma ga ia waranga ka kili mo mai fa fo wa kai mi fo nga solo ko ile ma ga lo se ile si ia ole ua se ile si tato wa suyao le sunga le papa la ulu mbsone ma rifretua po ole ma siofo ia le o se e le dita le foi mai tau atu tatu sui a me pasa mai i malo saina mai apani le e wai foi ia e ngata foi le o le fionga i falo longa le fionga ia nai ia misa ia ai vai le ia voi moto i mavui ni mo ko ni male tatu au malanga ri ia tasi foi sa vea ma famasino o le famasino ko fadu swafa fa tu malo fo ia le fionga ia nai misa pita ia mar fritu nana le fo i se e mai ai i le mamalu o le vala aulia ia me se fo o ainga ia o tatou malo ia mai atu nu i fafo ma tu nu o lo tatou fai paanga ia i tatou ofisa fa ko ne sula ma pasa tonu Samoa le tou te sila tu ia ia ua maualunga i fo'i le nei aso ia ma le fa'amoemoe latou tua olo the man ia o lea ua to'ai taunu'u
Tatou malo o ia o le tulafono o le senate. Amerika Samoa le mota maualunga. Tutuila mamanua, tulona foi o esua ma le vai fanua. Fofo mai tulangi tu au ma la taua sa ole masa le au mua ma le launiu na selua. Ia me se foi o fatu le motu au va o toto. Ia me se foi o le manu tele o lea ua to ai tau nuu i le malu ma le mota. Ko wana. A le fionga o le fonfitalai o le mota. Tu fu ilanga o le ko wana o le le to ai tau nuu o le fonfitalai o le mota fono o Amerika Samoa. Ia le na ua to ai tau nuu foi o le tato au malanga le na ia mai Amerika Samoa na ua to ai tau nuu foi. Ia i lo tatou mauta ia ua foi le wha moe moe o si o tatou o tunu. I le nei foi aso ia e mori mawina foi le wha moe moe a li ataua. Ia olo on time lava i me uma lava le ka ko le lenga le kaimi ma le wha moe moe ia me si foi wha kulanga inga o lako kaungu ua kui kaimi e o fofo inga mo saunga. E wai mai ka waku ka ko au official foi wako feo i medisi ku ia. Kilo vai ku ka ko pule ale ke va ku ya hana. Ia. O le fo ie te lopo fe se me o matua i le matua i le singa le afule. Ia walanga te lo foi tono fa talo la to ni te mi ai ona ola e tau e malu matulanga uma. Ia o Samoa. Ia ele nei foi taiao. Ia ele tau mate. Paul me holeo ke lo mai ka o ke le ko ele ko ke ringa ko leo ke lo vai ko kom singo leo ke lo vai ya ko wa yo fa mo ke mi mo li mai le malo. Ai lo ko ke ringa ko leo. Oi ka kamba. Ui. Vai mo ele. E fionga ya lo au, ya mai se pati. Fionga tau fanua le fionga ya lo au, ke neti sio. Ia le na fo o to ai tau nuu ia i te tonu o le mota i le dei fo i vaenga o le taiao ia mai sanganga numera tasi tanganga momua ia tasi fo i o sui matua tuai fo i o le vaenga whapufai e pui ia te tau o le tunu le HRPP ai mo mai maleaka o ka professor Balanga pulo longi fo le ia le mo mai lava ia tatou malo e sisila te foi lai tua to the entrance o le nai lai nga mai ina ia walanga ma te tua mai foi tonu lava ia e le pola puipuinga lava ia o te tonu o le mota mo whainga whaavai e tu lava i le satini o le mota ma tu langa foi e o lato wai manitua ia leo le official fono peila o lato na e pau foi lai o tangata e lata a ngai o i le mota se la foi la o ituri manu ye le te vai to tangata ye se e mai ye ituri manu pauanga o leo e lata a tatou malu le malo a to ala via ia o lo pola pui mai ai tu lango turi manu ia me se foi la fafo ma le leo ngamaru singa update le tu langa le mo fafo ka Samoa ma wasia mafso ta inga na po i tape nanga e le ngata ia sisila tu felo tushel Parliamentary official Parliamentary anga fili shem leo ya sila tu yai manisi o au fainga luenga al fono ai I se update na au mai na po mai Samoa ina mai alta tu proclame mo sila fia e le o mafai fo yo na tu au noina e le puinga la vai al fatu tu ile tu Samoa o tasi le famu moi matua ia leanga o lea e o tele loa ai o peko ko kongur ka ko fai li poki o ne Oscar ma tatou timi Samoa o mo mai le tatou ia ato ma fai ana to me ise si fafo se fa e mo mai sina tatou va inga mo fafo ia o se lau sene mo le ka ngo ko ka ko mai se to ai tono na la ma na ya no fo tono ai morsila fia awone I whapapolea o le matua I ano I o le au security and fast. Ia o la upae lava la tau I fafo. E le o se si lava I tu o le fisoso ninga lava I malu le malo.
ma ua uma foʻi ona soalo pule faatasi mai latou e faamāmaʻavenga ia aua foʻi lenei aso ma le faamoemoe ia o se talala lenā e oto atu ina ia silafia ia manaia nei faali o le lagolago latou ia ua tausiasi latou kake mai po rou igoa ia lae kaʻu mai au vai ko ngala fa mai vai vai ngai ki ngala okay lopo asiaka ya pong yupo asiaka mai ya la yo godfather mi father vale au voi father mai hora karo i va o le tūlanga la na ele se me tatou te wha pole ai o le tūlanga i security fa lea le fionga ko vana le uto ai tonu uto ai tonu le fionga ko vana sili o le mota America Samoa o le motu fianga o le tatou uso tu ofe lea ua tonu ia le malanga mamalu ale fionga le ko vana sili America Samoa masiona for the tour ia ile lei taiao ia mai se foi o malu le malo o lo fa fea ina mai nga le puipuinga ia o lana fionga i le Kovna City ia ma pakpaki lea molia tuai o malo faanga ia male ma le alo i o le nei taiao ile no foi ai o le au va tolu ma tu le au malanga lea fionga le Kovna City fionga le tei fono le senati ma le fionga le fonga fitalai o mota. O le foi mai tau atu, o le foi se ei mai le kone sula si o tatou malo Samoa au kilani. Fionga ia femata, paru sa lue, whapo le lua, o le mapati pati le neila o fionga femata. Ia mo lau fionga le kone sula o le tatou whainga malo i au kilani. Wa ia yalo utari tonunga li ataua, e le toe suia le tatou kone sula. O le kofinga kuoki. Ia le na toi famana tua tu le dei au e sauni anga lo sa fo lau o nai te tala lava le tulanga o le valaulia mai la tou lango le famu moe ia Tautuana sau fanu vai Tautuana faisina u malu taiao e le te tauna e alu faʻasoa ava au e faʻafoga mai e faʻafoga mai lava i Samoa o you're making your way there i tona i matou faʻamole aua nei faia le tuaiga sikaili hui le faapea kogisi gautau la mafanafaga po si gaulua malulu na e alu le faataga faaevaevai o faamolemole ia tatou tausisia pea le mamalu tatou tausisia pea faamolemole le mamalu o lenei aso ma le faamoemoe ia e maise ua tumā ua luga ma tumatila lenei faamoemoe taʻotolua le seuga mo le faafofoga maua o le tatou atunuu sauniga muamua o le faatautoga ma le tauaofiaga muamua o le palemene se fulu ma le valu o Samoa maea ona sosoo ai lava lea ma le faatautoga o minista ma minista lagolago ia o le maota ia me se foʻi o le palemene ma le kapeneta o la so foi la le ole atali ele tele o matematenga le ataua Ioe, ora levonga. tele o matematenga ia la male ka uaku Ia, le lisi le yo maluma La marisi, ia. ai tatia pe o Se vai pe. ole a male fai al mele tele na fai tatou fu ia misi tele tatou sapotas nga fia mangingo mai ya saulunga fia mangingo mai saulunga Mo ma kai mi ka pe kasi a fai. ia le na o le lisi le tatia i wa ia uma tatou palemia sui palemia mingiska ma mingiska langolango ai ole ale avatua le nei taimi au hai le so masaka ua mase surprise man nei ia io wa fia la ia lo winga ai wa nei private message mai ris kai mi wa ko kari ko inga me wa le foi la me di mai fa pe mai siata o le minister MNRE ai siata o le minister of Msinonga o le minister leo ole ata o to tupea ia awa ia le sauninga aloa ia o le nei aso le ala na ia lai ona whaingoina o le sauninga aloa ia io longo winga ama whailoa kuroa ua le ise aloa ia ale atau ma le ise aloa ia ia maria mai ala ia le tatou wafia i tatou dalia lupe o maunu ma le whamoimoe le nei aso ia o le ala soula ngona le ataua ai tatou tele to atu o to te popole wa ma tu ala to tasir minute a matal tatou fa mo moe
ia a le aso longona ai tau te le to e o a wa le sauninga lo ia le tau wa aso longona o se langonga fie ke pisi voi pe wa maku aku se me ke le wo leva ngai aso e kele o ka fai ka ki kalongo i ka upu se ese wa le wa o ka mo fa mo ngai ka so pisi ka me fie ko ba ya ku sa fa mai ya sui renga ka sui kofia ya o la ko fo ngama lo me finga palo ai masira ka ba ya ku awai umala pa ki na tonu lava mo nga fie ba ya ku la wa awai ese mo me ka fa longo e o mai mala ye ke awi o le nga fa kai mo ba ku sa fa mai me wa ko mai ngo for pa me ya le na tonu lava o le langona fo i leo le tai hao a tonu e mai ale tatou fa tutonga o le toe mawala i o se vae ngai faʻasoa tuai ai e faʻaupoopo le saunoaga le suga le ataua ai o le a tatou atu o se maia lau mai moa o le a tatou o leu toʻai taunuu le fioga le faamasinosili o le mota fioga ia se mativa le ua toʻai taunuu ia o loo moaʻauina mai e le pulega o le faamasinoga ia le fioga foʻi le CEO o ia foʻi o le legistrasili te tonu o le faamasinoga ma le matagaluega o faamasinoga suga le papali'i John taimalelagi o ia foʻi o le loia o loo taʻimua maia ma moaʻau maia ia le solo ma malu fioga i le loia sili faamasinosili o le tatou atunuu o Samoa ia o loo sosoo mai ai tua ma le vasega o faamasino a o faamasino sinia lava o le faamasinoga maualuga vui Clarence Nelson matatua tagaloa ia nisi o le tatou lagala ua le maua atu le tatou camera ia o lea ua toʻai taunuu ia le tatou faamasinosili i lenei taeao sa tini foʻi o le mota lenā tamala lea e fuli e pule ai me feronu ai wa langa o lona malai lea sa tini sinia o le mota le la ua fio mai na fionga i le faamasitosili mretua mai o faaululuga mamalu ia o tulaga o faiga malo pa le mene e iai le fofoga fetalai a o le aso ia o le ao le malo ia le ua tutulai ia si tatou atu le tatou lai ia te lo le faaaloalo lea la o fai le toʻai taunuu o le fioga le faamasitosili ia le ua toʻai taunuu lona uiga i le seʻei la seʻei mai luga o ga o le faamasitosili ia o malosiʻaga nei e tolu faatauagai la ae seʻei lona nofoa manatua mai foʻi o le isi lua lea o le a faatautō i le so palemia ma le fofoga fetalai e atoa i ai le tolu ia o itu ma poutu faatauagai o faiga malo faatemakarasi le atua ia kua mamalu le saugiga ia ma se foʻi le ogofoi le gofoa kuso o le faiga o le suisigia le malo lea ua gofoi agei kaea mo le kaimigei ma laga lele i faakaukoiga ia le foga fekalai ia ma le palemia foʻi o le nā ua toʻai taunuu le isi sui ao ia o le afioga i le tamaaiga talofai ia pakipaki legei lau afioga i le tamaaiga lau afioga i le tuiatua tupua tamasese tulouna nisi ou suafa e tele suafa e fia faafetai i le failautusi o le mota le tofā i le vae o le toʻatoo fuataga po le vae o le toʻatoo o le tuiatua faanofonofo satama witime o ia foʻi o le fofoga o le motofono faitulafono auao Samoa lea na te taʻitaʻia maia ia le aao lana afioga i le sui o le fono sui tofia ona o tufulaga o tofiga faa le malo a o lana afioga i le tamaaiga ia o le tulaʻi faaaloalo lenā ia ma o le a tatou o atu i Samoa ia auā le tatou faasalalau atu sao o si maia lau mai moa i lenei vaega o le taeao
ia o to finga fa ale malo ia o sunga le dofo le sunga le mali toa e oi fa mo sili moli ia o le tama e lona no fo vai lo loa ia o lona fala na fo lo loa ia i lona talanga na atoa a malele e fa fofonga ma fa lo longo ia i Samoa sunga le dofo ia ai atoa i le nofoa o tama o yo sui le fono sui tofia po suiao le o se le suiao le sunga papa la ulu mai le moteli sala fai le o to ai tonu le fioga di tama ainga tu pua tu ia tu sefi ia wa to pe fao ia walo la tu se tanga mamalu e le sura nofo sunga e le mali e toa fa musili papali i moli ia sa wa vai atu a foto i mai le sunga te i o le sauninga ia ai se fai lava matu ina tu Samoa ia a wari tatu sauninga lotu walanga o lea ua lima te ai le afa o reiva taimi Samoa. O le ua anga tonu ulu le tu mina ma le tu mena nei le fota. Vi ia le tu oi o le ao le kalesia. O ia fo i o lo whawa ai Samoa. A muli se taimi. Pa ule ma le lenga ma le nofwale. E anga tonu ai le pa o le mautanga. E tau ia sa mātunga ngana i le avatele. Tau ina whātu lima ma whawhelo ai alo ia. Pama lole soi fu mnuia male langi mama a fifio maya matala mayo ao. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Talofa and welcome to this special ceremony. E tu sai mal tatou por kalame o te tapai mal whalolo lau sunga le tai o le sauning. Lau sunga Reverend Panapa Fata to mo le amatali o le tatou sauninga. Lau sunga le tai o le sauninga. Vai ane le pau o le maota o lo fio ai le atua i le menei. O te ofo alofa mwhata alofa atu i le suafa mamanu no tatou li o Yesu Keriso. O maia si o tatou tapa i atu o tatou atua. O maia tatou alalanga fie i le lii. Ia tatou alalanga i le papa o lo tatou o lo tanga. Ia tatou atu o na luma malevi inga. Ia tatou alalanga ia te iei pese. Ia tatou wifo ma ia tatou puno nou. Ia tatou to tutuli i lumo leli. O le na whaia i tātou. Tātou te tālo mo le nganga pa ia
Anganga pa iai lo mātou fisoasoani sili, o le tonu ma le lei ai le tāpua inga wa whaia nei. O mātou moai wala awa fio mai, e te amai o le file mui o mātou loto. Mātou te mawhai o na whaia le nei tāpua inga, i le anganga ma le whamaoni lava. Ye i watu lo lava vi inga, ai tu mau le whatau wa o le tangata ang sala. Yesu ke riso whaolo mātou moai te talo atu ai nei lava. Tātou vi ia le atu e le pese o saunia le ofai pese le ofis o fono. Suma le iwa le vi inga o le pese le kalesia metis.
Tātou whasanga atu ia tātou tārsanga, o le talo le whaaftai, o le whātou senga, ma tui nātu nisi o tātou manaonga, o le au tōlolo wina nisi o mtau, ai te talo ma le tofi le mū le tāpo inga, tātou ifo ma te talo ilo tātou tua. Ia tātou whaaftai le atua le tamā o le ona le mālosi malava, i lona anga le lei ma lona lofa pale pale, wa fuai le tai au fou o le tai au manino ma le tai au tutoa. Ina wa tau nuu manuia le whamoe moe o lo tātou atunu. E ala i lana sailinga ma le filifilinga, o i la tau wa fuai le ni sauninga le ni tai au. Tātou whaaftai i le atua, ono le tuu o lalo pea o le nganga pa ia, o lo whaipele ma fisoa swani o tātou tangata. Ina i awane i manu malo le li o le lalolangi, mana whaoso songa. Ai a whātou mau pea o na tū mati e Samoa. E ala e lana whitau siai, malana anga whi aloloa. Ia tātou whaaftai i le atua no Samoa lo tātou tofi, o lena fo ina mai mo i tātou. Tātou te tali alofa atuai lo nang le lei, ma lona wha maoni i lea taimi ma lei tuas, a o tātou iai le nei lalolangi. Ia tātou whaaftai whaatasi i le atua, ono o tātou uso mai whaf. E o loang le lei ma lo lofa mai. Ma visoa sani le tau watina ina o si o tātou malo. Ia tātou whaafutai le tuolo na tuspa i o le taiala. Whai lea masuli o tātou vae ma mana malama i o tātou wala. E taita ina i tātou i le ala o le whaolatanga. Ai au lava le alo le malaia ma le whawhanonga. Ia tātou whawhatai le tuona o tā leni ma ngā waa. O lo ma manu nai ana tama whanau. A wā le tauto ino lo tātou atuno. I le māta whele whele o tō whinga. Ngō tātou wala wina. Whaaftai le kalesia o lana i tūpā. Ai maise le nofu te tālo mpuna nou. A wāle manui o Samoa. Ia ta tālo le tangatalawa ia. I ofo ina atu lana whaaftai i leli. O lona alofa ma lona whamaoni wa telena wā. Ia tātou whātou ese i le atua. Ono i tātou o se atu no, e whāwai i le atua. A wa tele na tātou ese mai ana o le ali. Tātou whātou ese i le atua. Ono o manino o tātou wa aila na tulafono. A wa tele na tātou solipala. Ono le whātino ino o tātou lava mana onga. Whāto ese no umatua le tala le lei lau whanua o Samoa. Ao le lava e Tautai A'e ma tau whanga i tātou. Ono le tele o mea wa tō sina i o tātou loto. Wā fuai no tātou le manino le whalongo. I le atua ma lana tala le lei. Tātou whāto ese i le atua. Ina ia whamangalo lo tātou atunu. Whamangalo tātou taitai, taitai whanmalo, taitai whare kalesia, taitai o no, ai mai se lava o tātou ainga. Ia whātou ese le tangata lawa ia i le tua, i ni mea wa lapele na au nanga, wa le tonu ai o nala.
Ia tātou tālo whaatasi le atua o manuia. Ina ia na whamanuianga I lunga ia Samoa. Ai mai sei lātou nei wa tō fia mai whilwhilinga ai tūmalo. Ina ia māta tāu I lawa fio. Mālo lofa I ata oe. E manuia ele taitaina o Samoa. Ia whamanuia I le ama manu lo tātou o tunuu ma le masiok. O le fono sui tō fia ma whalitua. Whamasino sili ma le whalitua. Ai maiso tūlanga tofi lo tātou malo. Tai nane le tāpo inga te tālo. Tai tai o kalesia. O lo no manu mo le manui o lo tātou atunu. Ia tātou le tālo ina ia vele nei paya inga fōu. Wa tātou o wai le nei asu. O se suinga le leilea mo le amatanga, ma le ngā solonga mo le lumanai. Ina ia tapule lawa fio manuia, e tai ale inai o lātou wala. Ina ia lātou maua le no whalofani. Tau soa ila venga, ma soa le pule, a wale manuia o Samoa mo a tai au. Ia tatalo le tangatalawa I e se mea mafai lo na finangalo I le nei tu wasu. O mātou tatalo I wa folo sia le atua mamana. Pātasi ma le whanau na unga o mātou loto. A iai lava ni mea te sila fia e manu iai Samoa. Ta tala mai puna o whamanianga. Se teimi foi o mātou whalongolongo lo whetalai mai. Tā pena whale a ngā ngai lo watunu. Ai mai sei lātou wa aunga iai le whamoe mo le nei asu. Ina ia ta pena le tino le mafau whau ma le nganga. E whai ai lātou ma o mea whinga luenga. E tau tua si o mātou watunu. O nisi o te tālo mo whau na whale o ina. Pātasi ma le telo te tālo I le loto o le tangata. Talia mai. E ala ia Yesu ke riso le li whaola. O lena o ia te mātou te tālo, lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafu. Tātou pese le pese usaunia le ofisa le fono.
Bible reading for this morning is taken from the Old Testament reading, 1 Samuel chapter 19. I shall read verse 1 until verse 7. I use a sermon version for our reading for this morning. Mai le tus faitau o le nei aso pe ona e le whaasolonga, Samuel mo muelum tapus fuluiva, pai mo muai whangata le whaiupo e fitu o te faitauina. Ai ei fo isesi o isantus pa ia, ta ua fo le tātua wai whātasi, o a fionga faitauina lo tātou tua. Ona whai ane leo saulo iai o nā tana lo nā talii, a toa foi maana au una uma, ia lātou whasioti a tāwita, a o iona tana le a talii o saulo, sa tele lava lo nā lofa i a tāwita. Wa tau mai iona tana i a tāwita o whapea, o lo lama lama saulo lo utama e whasioti a te oi o le nei, ia oi a te oi se itai ao, mai e nofo i se me lilo e te lafi ai, awa, o te aluatu o te tū i tawhatafa o lo utama, i le whanua e te iai, o te tautala fo i lo utama i a te oi, o na i loa lea pe whapewhia, i lo utau atu i a te oi. Mo tautala le leo nā tana i a saulo lon tama i a tāwita, o whai atu fo i a te ia. Aua ne i angaleanga le tupu i lana au no tāwita, a waile i angaleanga uia i a te oi, a wangale le lava uia i a te oi. Na e tuu fo ilo na ola ilo na lima. Mana fasia le Filistia, na whai e fo i le li i le whaola tanga tele mo Israel uma. Na e iloa fo, maafie fia iai, seale me e te angaleanga ai i le tangata i le sala. Ino e fasio ti fua i a tāwita. O whaalongo saulo i le upo i o nā tana, mau o tautoa i a saulo. O loso i fua le li, e le fasia lava o ia. Tauiana i a whaamanuia mai le tue ana le whaitau, ma whaalongo longo i lana tuspa ia. Ia i le tua pa ia pele vi inga, nei se yo i le whaavavau lava. Amene. Ia maalie fo ia te oi upo lo ngutu ma mafau faungo lo loto le li ie. O lo papa ma lena tongelina lo fatauwa. Amene. Wa maua ni se matua mai le whaiupo e tolu mtātou whaitawina mai le mua Samuelu ilona mtāupa suluiva. Al whaiupo e tolu lo hiu whapea. A o o te aluatu o te tū tawhatafa o lo utama. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo utama i a te oe. I le whasolonga whaitau ngā tuspa ia e kālesia keurisiano i le nei asu. O lo whape mai, tā vita mai o nā tana. Le asu sā, fōu wale saulo i le tua. Manatu o nofu whale lea manatu au tū, i o tau whingalo ma wha moe moe. O ana nafi, tā vita ma koliata. Le whaingo o fie, o na whātou i lalo le tangata o le atua. Le saua ma le wha mawalunga o le tangata. Ai whātou i lalo le suafa o le li. Whai mai tā vita, e te sawi a te au ma le tau, ma le talita. Mai tu uma wata pena ai le tu taua. Ao te latu i a te oe, i le suafa o le li o le atua Israelu, le atua o Samoa. Nā te whātou i laloina le whili. Ale tai au nei. O tā vita ma i o nā tana. A tala nolo i a tā vita ma i o nā tana. Wa tala noa le whainga wō. Ei moanga ngana wha Samoa. Whapea. E wō whoa. E ana fōle wō. E nai ese le mea nai te alofa i listangata. E ese le alofa. E te leo alofa i se wha maon. A e te alofa i le tauwi
Peitai. E ana mau popo le mafutanga lea. Ata vita mayona tana. Na elese alofa fale tangata. Elese alofa fale wo. Ale alofa fale atua. O lo famataleina le upo eleni. O le akape. Means God's love. Le alofa na o le atua. Le na punea. Na puna ifo. I le vao le auso nei. Le alofa le ngata na faatino le osi ngā whenga inga. A le lava na faatino. Ina o tatala e iona atana lona ofu tala loa. Ai fo wai a tawita. Pai mai le tustala. Wa le ngata na tatala a wato ese ma fo wai atu ia tawita. Fo wai le pelu, fo wai le aufana, fo wai le futino, fo wai le fusi. Le alofa e lena upu a le alofa e whamaonu le alofa na o le atua le paiae o le paia inga sifuru malevana le alofa na o le atua mana o mia tau te whialo lofa iai a wale ngā solonga o le nei paia inga le alofa lea na le da savalia ai iona atana lon tama. Ina wailo lon tama pe no tatou faitawina nei. O lea wala malama saulo. Sa ili se ala fasioti ai. Waile alofa iona atana ila na wo. Fai mai iona atana ya tavita fatalia tu I. Ai se walo e tu talane o lo tama. Itafatafa o lo tama. Mo tautala ya te ia. Ina ia whamangano ya te oe. Wa upu ale. Ale tu alano a iona atana I lontama. Saulo. Ai sea e te anga leanga ai a tawita. Ai sea e te anga leanga le tangata I le sala. Le tangata na ia whaia le whaalatanga na la vea ia Israel. Ai sea. Ele umata upo a Saulo ai taufi mai e ele umata upo Jonathan taufi mai Saulo pai mai Saulo Jonathan o te tautou atu I luma o le atua ele o se me whapena ia Tavita he tai pai mai wa ami e Jonathan Tavita o le mota ale me na tupu le mota pai mai o la ta le la aua Tavita o fafo sei o na velo tutui o ia I le tau o le se au le mo tatou le paia inga suma le vanu o mo mia le alofa fa le tua le alofa I le ngata na upu a le loto le ngata na osi le whenga inga a wata tala le ofu tala mea uma le fai longa o le alofa I le uma le paia inga suma le vanu le ofu na iona tana o te tala atu ia te auto o le mamalu le na o le atua wa to ina atu ina iau tau awai le saufa inga malu tau mautinoa e le o tau a le mamalu o tatou I tu malo le ofu tala loa wa tu ina atu ia tau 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 te whai ei le ami o tonu a le atua e tu sa ma le tau finga ma lo tau wala wina e a fua I le aso le nei o lisi ta ua o le tala lea I le wolea e a mai ese whi au ta ua mo le nei paia inga e ala le tatou savalinga I le nei lima tau sanga o le alofa wha le atua o Jonatana wa ia so sofa ai lo la vafso o tai mlona tama le ane me utu wa le tu Jonatana I lona tama a wa tu ya Tavita ai sea Tavita lai whaia le ami o tonu a wa le tu lona tama wa ta lepe ai so tanga le so tanga le atali I ma le tama o le wa ve sea ai sea
manao yona tana ilona tama ina ia faia le amia tonu peta mo le fi falongo mo le aule mo tatou le paia ina awa tatou te o failo tatou malo mo tatou so tanga fale tangata o tatou so tanga fale ainga le atou te tau langi matou falongo longo pea accountability, transparency, good government. E mawhai ona le tau nuu mena. Pe a tātou wo i tonu to e alu nei paia inga. I le whata ua o tātou so tanga whare a inga. A le wa talepe i ona atana i le vāmalona tama. Aisea, e manao le atua i a whai le ami o tonu. E tusa maloutou tō whinga malo tātou wala wina. Whai mai Yesu, e le so tamai, le so tina. Se vanga na i lato uma, o e whaia le whinangalo, ma le ami o tonu o le atua. Nei stasi o whai pule na alu vesili, stasi o whai whiau, o lona so tanga lele, o lona ainga. O alu vesili le whai whiau. O fea ele te tū waili i le whai ngā whiwhiringa le whai nei. O fea ele pāti na te tū wai. E se le mana i o le tali o le whai whiau. Whai mai le whai whiau. O te le o tū se vaianga whau whai. A o te tū le meo lo iai le ami o tonu o le atua. Whamoe moe nā le pa iai o lo tau sau whainga. Whai mai mika le perfecta le atua. Ia whai le ami o tonu, nau le alofa, i o tau whio ai. I o tau whio ai, ma le loto mawalana. I le ia se wingo ni tapo inga i whaia nei. Pe a whaia mai a tu foile ni tapo inga. Ai whai tau velo ngā tau a mata atu foi nā nei matai au. E leo toi mo mia ni velo ngā tau. Wa mo mia le sile mu. A le se au lea le atua. Whai mai lau ngā wha mi wholea Yesu na whai lunga le mau. A mu ia i lātou e wha tupu ina le tile mu. A wai whai lātou ma whawhine, ma tali o le atua. A mu ia e loto mama, a wai tau te ilo atu, le pa ia o le atua, le wha vai ei Samoa. An wha moe moe na. Wa iai o lo tātou watunu, le alofa na wha le atua, e wha vai ai lau tō paia inga. Tau te maua ai le te alofani, ma le te oi ai, ma ngā lulue whatasi, tau soa le avenga, soa le pule. E le whaingo fia ngā luenga. Leo o tau tūlai mai, ma te tofi o tau, leo o te talo atu leo, te tala atu leo, tala loa. O i tū mālo tai tasi atu o tau. O le whamoe moe, i awane i whaia o tau loto, a i a whaia le whina ngālo o le atua. O le whiau leo le tala le lei, mō tātou le nei aso. E tūsa ma le whaasino aso, le tāu o le mawhitanga, a tā vita mai o nā tana, e ana umi ma le leil mawhitanga lea, nā lai whaavai le lofa o le atua. Le lofa nā o le atua, na fua i mailo nā tali pele tō tasi. Le ta u ele yoane tolu lon pai upe suma le ono. A wa u fa pe lavo na lofa mai le tua. I mana ye pe ata loto u mai ta tolu pai upe su lono, se ta loto fatas. A wa u fa pe lava ia manuia lo to lai mai. Ia ngare leile atua ia tautou. I le suafo lo tātou wali. Amen. Tātou pese le pese usaunia lau fai pese.
lo tu le loma le malenga mal no fali wa se mtu pala o le ngalwenga safi tai tunga e lo sunga le tai sauni asna sama tunga ngana fa malo fa tai ile usta io ia ingo tulafono tu mau fa al Parliamentary Samoa o le au tai ina taulumanga se ia mai a fa tautuina se sus fono le Parliament e naten fo ia no fo polo inga mai le au le malo fa silanga o le aso taimi male no foanga mo le fono tanga le fono au fa tulafono mo le talaina lo ia o le Parliament lo sfulu mo le val o le malo tuto Tasi Samoa o au tui maleli fano vale toa solo vile lua au le malo tuto Tasi Samoa e tu saim ta upulima sfulu lua o le whawai o le malo tuto Tasi Samoa a fei se lau ono sfulu ua tofa ina nei le aso lua se fulu ono se tema lua fe lua sfulu lima i le tula e iwa tolu sfulu il tai au i le tuana i mato multipurpose complex e avea male aso taimi male no foanga e tau o fia i le fonutanga mua le Parliament lon sfulu male wale o le malo tuto Tasi Samoa i le mai ai o le whainga palota au tu inatu i lalo lo ne lima i le aso valu o se tema lua afe lua sfulu male lima tu i male fano vale toa solo vile lua o le ao o le malo tu si fa maonia o le filifilia e tu sai male vai ngalima suliva pui lua tu la fono fai nga palota lua fe sul male iva o au tu male li fano vale toa solo vile lua ao le malo Samoa o te fasil sila ma tu inatu lene tu se fa maoni ai le wa tau ai lalo e avea masu fono le Parliament o le malo tuto Tasi Samoa tasi le atinu wain so yalo tu inatu ma usainia i vailele le nei asfaraile limo se tema lua afe lua sfulma lima tui maleli fano vale toa solo vile lua o le ao o le malo e tu sai mal vaanga valu sufa pui lua le tulafono whainga palota lua afe sfulma liva o ao tui maleli fano vale toa solo vile lua ao le malo Samoa o te fasisila ma tui natu lene tu se wha maoni ai i la tau o tau ai lalo e avea masui sifono le Parliament o le malo tuto Tasi o Samoa vai maunga tasi paunga te o matavui tala le lei paunga vai maunga lua lena tai vita whafo i tamapua vai maunga tolu tai oli seu fiti ai masu vai maunga wha lima cream tuala o le lei whale atatasi whaumuina o papo soanai o eti whale atatolu le ale le pule rimoni ai afi whale atawha ale vena ale sanganga tasi lo au sole male malo ke nete sio sanganga lua fata Ryan Sister sanganga tolu sala paulo tuala poto sanganga fa le fue perenise le levanga ana lo fitas fesolai a pulu tusi upu tuinga mala ana lo filua ai ono Alec Ekeroma a ana lo fitolu anga seata tanu wasa vale lio tanu wasa peto a ana lo fifa a famasanga leone mati va ili masame a inga ile tai a opa au mulipola a le tufua mulipola fale la tai masama tau lupe matasila la vea ngalumalemana tolongata le fanga mafale ase la masina lupe la tuavao makesi pisi sa fatatasi seve tei fuimono sa fatalua tuia pua fuatongi le toa si umu falongo asuao kapilele le lua falongo falalilitasi to lupe mo ya utele po mulinuku onsemo falalili lua fuimono mayava tito asafo lotofanga fieme Naomi mataafa le pa tu le epa lupe soli ai sa ilele maliele ngoi ale pata tu pa ilunga taufua etmen taufua ale pata tu pa ilalo
Fale o mavaenga titi mai ata fua. Va o fonti mau ati fale si osi pui mai. Ano ama atasi mo e whawo tiules a kui tafunai. Ano ama alua la wofo fondotoe nua fisili piea la wofo. Fasale le angatasi le atinganga matawhai la wina I inga. Fasale le angalua va e lua centenary sa mau. Fasale angatolu na mula ulu pali leota sami leota. Fasale angafa tea toala peato. Fasale le angalima bui I inga sione I inga. Nganga monga tasi vao salumalo alofipo. Nganga monga lua se wa muli le tufunga fasi toma. Nganga ifo monga tasi tavea Solomona Paulo. Nganga ifo monga lua fo isala lilo tuu Yohane. Nganga ifo monga tolu la auli le mali toa pola te vao fosi. Pasi ngano tasi amitua nai malolo tautofi Roma. Pasi ngano lua motopua seve heni afereti pali. Fale alupo ae au tima le vaiseta. Ala tawa sifo taitu ave la faitele valoanga ta titi yona. Salenga tasi tulafono David Hunter. Salenga lua le lua sangato karene. Palau di tasi bulipola anarosa ale morio. Palau li lua fiu faalatane Bonifacio Vasa. Satu paitea asiata tavui tafu salevao. Ma palau li tolu ayolupotea misa Tony ayolupo. Tuinatu mo usainia I vailele ni asfaraile 5 Septemba. Luafe 25 tuimaleli fano vale toa suolovile lua. O le ao le malo. E tu sai mai ainga o tu lafon tu mau. O le fatatia I lungo le laulawa fono le fasolonga suafa suis fono le Parliamentary. E peion tu ina mai le tusi whamaunia o le fifiria. O talingo lingoa tu o le pea ma vai tangutu. E pea le mua fitalai le malangata po le taulo le tui atua. A wao leo o popo le mautanga. Le tau fisa maunga ma tolo tolo. E ui e mota tau ave tia whau. A e pa ia le malai o le whau tunga tangi e Samoa. Tulona la le malu ma le malai. Vai atu le suola o sunga le taitai o le sauninga. O lea wa fio sui fifiri o le Parliamentary lon sifulu ma le vada. O le malo tuto o Tasi o Samoa. Tulona le tapu a inga le ama malu le malo. A fio ngai sui le fono sui tofia. A fio lau fionga le whamsin sili ma le pa ia o le itu tino le whamsinonga. Pa ia ia inga malato tama. O le tama malona ai. Leo songa tu mua mapule. Itu au malataua. Ai ngai le tai ma le vao fonti. A fio lau fionga I le convansili. Presidente o le senate. Ai ale fonfitalai o le moto sui. Pa ia fai funta al fai ngā malo tuila manua. O le tapu a inga lava le asua ma le vai whanua fo mai tūlanga. Sa ole msale au mua ma le lau niu na sai lua. Le la au nā mo tasi. Tō le whale ula. Ma upu ia te oele manua tele. Tulauna le sua tai o e kale sia kirsana uma e Samoa. Pa pele pa ia au na whauina. Ale atua mo lan tala le. O lo tau puno no e whano no manu. A wase manuia o Samoa. A fifia foi paanga to tino. A Samoa sui o malo mai whafo. Tulauna le tapo inga tangatanu umo Samoa. I Samoa nei. Ma so se tafo le laurolanga. O te tūlai ma le whaloa. E ngā ngana foi ma le avate. I le suafa manu malo Yesu Kiriso lo tato li imo lo tato whaolo. Whailo leo. E ofo alofa mpata alofa atuai. I le mamalu o sui whirwhili o le Parliamentary o Samoa. Mo le paia inga lo na sifuru ma le mana. A whiwhio maia.
susu mai tala mai o au o mātou momoonga whaupenga ma whātāleni mai le langi so tō whinangala e tāngo au iai lo tō walawina ia au whātasi le ngāngo le tua ia o tō whainga whiwhiringa ia manu e tele lau tōno whainga whiwhiringa o le whongtalai ma le sui whongtalai o te fia whailo atu mo le sile fia le mamalo le Parliamentary Samoa o pot o finangalo le fionga i le ao le malo ina ia whamania i le whona o awhai tulafono e whiwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai e tusai ma le matau pu whasfulu iwa ma le matau pu lima sfulu o le whawae o le malo tuto o tasi o Samoa whamauninga o le whongtalai ma le sui whongtalai o te whasisila atu e whapea wa o tau lima ina nei le whasisilanga le vaenga whai o le whatuatua i le tua Samoa o tasi le fast o lona taitai whatasi ai ma sui sfono au wai e whapea mo le whailau tusi o le fono au whai tulafono vaenga whai o le whatuatua i le tua Samoa o tasi tusi whamaoni o le whitwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai mo le pae inga lona sifuluvalu le Parliamentary o le malotu tō tasi o Samoa i le awa ma le whaaloalo ma tutatui nā tuai le malilienga au tasi le vaenga whai le whatuatua i le tua Samoa o tasi ua mae asainia sui sifono e tō tolu sifulu ma le tasi ua mafuli ai le tō tele o le whai numero le Parliament fau lona sifulu ma le vada o le malotu tō tasi o Samoa e ma tō te whiriwhiri ai tō whinga nei e whaamauni e tusa ma le matau pu whasfulu iwa ma le matau pu lima sifulu o le tulafono whaavai o le marotu tō tasi o Samoa whonga whetalai tō whau o pāu mulipola a le tufua mulipola sui whonga whetalai a fionga a whamasanga leone mati wa ili masama ia whai am whamauninga o lene i tusi e sani ngā lima o tasi e sui sfono e tolu sfulu mal tasi e mo le whasolonga o le whamauninga o le whongtalai ma le sui whongtalai o le au tō laulauina suafa o saini i le tusi a le vaenga whaupuwhai e pei o na o lauina whamole mole a tā uolo suafa o na e tūlae e lea e whamaoni ai le tusi ua tuina mai la uli le mali to pola te va fosi faktai pola pola ana rosa ale morio faktai to lupe mo ya tele po muluko ne semo faktai paunga te o matavui tala lelei paunga faktai ale pena ale faftai fata Ryan Schuster faftai sala Paulo tualapoto faftai fesolai a pulu tusi upu tu ngamala faftai ai ono elek ekeroma faftai anga seata tanu vasa vale lio tanu vasa peto faftai afa masanga leone mati va ili masame faftai au pau mulipola le tofua mulipola faftai masina lupe la tua vao makesi pisi faftai seve tei fuimono faftai fuimono mayava tito asafo faftai Taufua, Edmund Taufua, Haftai. Moifawa wo, Tulis, Akui, Tafnai, Haftai. Lea tinganga matawhai la wina I inga, Haftai. Tea toala peato, Haftai.
Vui I inga sione I inga. Whaafitai. Maawao salumalo alofipo. Whaafitai. Sewa muli fasi toma. Whaafitai. Lavea Solomona Paulo. Whaafitai. Foisala Lilo Tu Ioane. Whaafitai. Amtuanai malolo tautofi Roma. Whaafitai. Taitu ave la faitele valoanga taititiona. Whaafitai. Tulafono David Hunter. Whaafitai. Leilua Sangato Karene. Whaafitai. Tiu Faoltane Bonifacio Vasa. Whaafitai. Asiata Tavui Tafu Salvao. Whaafitai. Ma Ayolupotea Misa Tony Ayolupo. Sainia Vaawao San Malol Po Failotusi Vaen Whaupawhai. O te fia whailo atu, o le swafa le whongtalai ma le sui whongtalai wa whitwhilia. E peon tui na mai le tusi wa utauli maina. Ma wa whaamaoni ne tu sai mai ingon tau fast fuiva, ma le mtau pulima sifulu o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. A whionga le whongtalai, tō wha awa paau mule pola o le tufua mule pola. A whionga le sui whongtalai, a whionga a whamasanga, leone, mati, ma ili misami. Tus whamaoni o le tō whio o le Parliamentary. Mo le whailau tusi o le whono au whai tulafono. Vaenga whai le whatu e le tua Samoa tasi. Whiriwhiringa o le taitai o le malo mo le pai inga lon sifuluwalu. O le Parliamentary o le malo tuto tasi o Samoa. E tusai malam tau tol sifululua o le whaavai o Samoa. Ma tulafono tu mau sifuluiva. O mato tu ina atu ai le malilienga o tasi uma. O sui e tolu sifulu ma le tasi o le vaenga whai le whatu e le tua Samoa tasi. E fili ai le susunga ono po la ule le male toa po la te wafosi. A vea mtaitai o le malo Samoa. I le paenga sifuluwalu. E tusai ma le tulafono whaavai. Tulafono tu mau. Lo sainia. E fono e tolu sifulu ma le tasi. Ua inei o lato swafa ma le seni. O le vaenga whai. O te tāpā ma le whaloalo lau whionga li Parliamentary. Mo le lafo. O te tūlai I le ava ma le whaaloa le tele I lau whionga le whailau tusi o le whona ofa I tulafono e whatu le lafo e papea. Ina ia whatati e se tau lumanga le whona ofa I tulafono e tatou talia le pio mai o le na whionga I le au mamalu o le malo. Mo le tatala alo ia o le Parliamentary se furu ma le valu alo tatou atunu. I whaaloa. Whalua. O leo whatu mai le lafo ma u whalua ina. O le siri po le whamaunia le lafo. O e whingalo isa unu mele ioe. A u esa I le leai. Manu malo le ioe. O te whaasisi latu. O whatatia e se nei taulumanga le whono ofa I tulafono. Mo le talia o le whio mai. O le whionga I le au mamalu o le malo. Ia whaamalole tāpua I whaamalole pale, malole ono sai. I lau mai moanga Samoa, ia wa uma le whaitau aso. Ia wa uma fo I le whaitau masina, wa uma le whaitau itula, uma le whaitau minute. E oa fo I se kone, ia o le ua tātou pale. Ia I le nei aso le mai ai, o le sauninga lotu. Alo ia te tala alo ia ai le whaatutonga ia ma le tau au fianga mua o le Parliamentary se furu le valu o le malotu to tasi o si o tātou tunu ui Samoa a o talia ina upasia le lafo e whaatatia ese taurumanga o le fono au mua whai tulafono mo si le taimi a o talia ai le to ai tonu o lana fionga I le ao le malo mo le whaatautai o le whaatautonga le ataua ya la ngona o le nei tau.
Wa makwa mamalu ia sanginga uma. Ia mase fo le sanginga mafakulanga inga. Lenga kere whare kusu le fongo a la ko uma la voro awai. Ia roke waku leo wa anga ia kamai kai fo ia fie mei fafo. Kere lopo la se kulanga o iai. Ia, mara tua fo ie. Ia o ta fa pe nei wo tatu ile fa pe o sisi tala e vane walanga o wo masani fo itulanga o tele ai na fai le breaker le sa fa pito. Ia, tami fo o simoko. Ia, ai ia o anga fo i o le ia so, ia e tali ai fo i ia le to i tonu u o mai o le malu le atu. Ia, wa le sport, le si kula o le fulu 10:45? Ia, o le eva vai atu. Ia, i le... Wele, langa 10:45 nga Samoa. No inga la pe ko le si se fulu mingu ke pea. Yes, ama tua mai o le lango le tati taimini usila. Ele o toi mamau. Ele o toi mamau te loa se taimi, o le taimi la fo eto aito nu uai lana fionga le al malo mo masi o fo. O le toi tatou vatu fo ila ia le lalo le tatou fale mata mata i tulanga o le leo matulanga malava. Ia jau ia ele se isi vaenga. It's official. O le na o declare mai. Le wingo fa matelanga. Toi ar fa tautenga i o fa tautonga. A o legality ma vaenga uma. Le u fa marusina mai. Pasia fo. Tulanga le ulu i fono usu alo tatou watunu. Congratulations, first and foremost. Fa malo i le fionga i le fofonga fitalai. O le Moatafono Samoa. Le fionga ia po le tofa ia au alo i tafua muripola sui o ainga i le tai lea ua filifilia i le Parliamentary se furumurivalu le tatou atunu ututu Tasi o Samoa e fai mafofonga fitalai o le mota mo le isi lima tausanga o le sui fofonga fitalai o le fionga ia afamasanga leone mati vaili. Ia, mai a ana lofi numera fa. Lea ua fili ai o le tamaitai. Ia, e le faufo. Ai mo se taimi mi lava. Sa ngata mai ai, o na vea se tamaitai. Ia po se aunga whapai. Vai atu wharetua, mo na itu te tele. Ia, lea ua toe pale mai ai. Ia, le tatou whiangainga. Ia, o le tamaitai o le tupa malosi. Ia, wafo ilo tatou whanonofo. A o le na mate matea malo. Io e, o le sa, o le ua na whaalanu maa ave. Ia, wafo ile tusinga. Ale ainga taulangi la tau. Ia, vai atu suafa. Ia, mare mamalu ile whaale fitu. Tu lona foi. Ia, la au na fau wha ma ainga wha ma to o le urubuenga ma le tusinga. Le fionga ia afamasanga. Le ufai masui fonga fitalai. Official again. Ina ua tōlau lau mai e lana fionga i le whailau tusi o le fonga. O le fono whai tulafono. Pa le mia. O le paia inga se furu ma le valu. A o le paia a o le pare mia lona valu. Talu o le tuto a Tasi le malo Samoa. Se sunga i le la audi le mali e toa le utea. Polata i vafosi Smith. Le ia tau. O se mea e se malu vole le whai o le o whaalawinga o swafa ar whaakula i o lako sa sengi i le awai ma le markulanga fo ni kai au. O le kau aia kula fo le kau ngā se mangaku. Ngā omoran me le kula i e kameka i o ia, Saufapito. Ia, Saufapiko i whafo. O le kulanga fo le wālanga le li whakau ko ingal pan mia fo. Po meo iso ka mangaku fo le o isa kau fo ia lafo. Le kau i mangaku. Lai mana tua fo ilanga le ia o na manatu ia mana tua fo ilanga o matua i le Parliamentary. Wo ngai loa whainga nei. Mana tua fo i pe la o whatu ai. It's official. Tu sa o le ngā luenga lava ia le ao le malo. Na o na latu e whaile swearing in. A o le legality le alanga o whaunganga koe le term lea mare upu lea. Lea ua wha le tulafono ina. Le ala fo ilalina. Na tula ia iloa le sunga i le Parliamentary. Ia ma whaatu le lafo. O lana unua i lafo lea. As a Prime Minister of the independent states of Samoa.
o le uru i lafo lea a le sunga i le pā le mia o le tatou malo tuto o tasi sunga le lau le maritoa ia ai ona peino te tau whai atu ele o si tala e vane ai o vai ngā ia sa iai le whionga fori sa whapito e umaloa se vaenga ona tala au lola ia le ia ona o le tūlanga i whaasara launga ai alo si moko e whaisinga kau mawhasinga pa me ka ya peina vai atu ele au sa matala ia le na vaenga ia pau ai se me tate popo e ia o se fu maloloina me tūlanga whapena wa o matu tua fo tu lole ia ai ole tula ia le whionga sa whapito e alu si moko fai se whaasavili o le alama le tūlanga malisi o tūlanga whapena ia leanga o le taimi le nei ia o le taimi tonu o lo o lai malo lo lai fatu fatati ese ia taurumanga o le fono ia break yes little break ele o toi mamau o le fa tangia mai pe toi 2 minute pe altato on time lava le angor se furu fa lima misa o le taimi na le fa ta o to mai e to ai to nu uai e o to te pole na o le taimi to ai to nu uai ia on toi fa me foi lo le tato camera ele ai se me o le auto misia ile ne yaso ia mana ia fo yo le faima avatu sa matala langono le ne yaso ia la tatu atu ilalo ia ile tato mota i tone mato
Ia o talia I pea le toa I taunu u lana fioga lea o le malo, fioga le tui bale li whano va le toa sua lovi le lua. Ia ona whaia lea o le whaamanusina, mana tua fo I toa I taunu u loa lana fioga o le taimi fo I lea, ia e tā ina ai le vi I o le tanga vai. Sa o le tonga o le malo tuto tasi o Samoa. Ia a o tau mai mua mai fo I le dei vaenga, ia o le tātou whaasalalonga tu sa o fo I, ia taura mai Samoa e le whaatautonga o le Parliamentary se furu mo le valu e le tautua lau Blue TV ma le proklame o le Tautai A'e le rifu I Taiao ma whaatasi ma le sunga le atua ia o whaaudio di mai ai malu o le malo le lātou whaaloalo ma le lātou whaamusina e masadia I mata tua fo I o leo tau tulua le seunga le dei aso ia o le ala fo I la lea whaatai I le tua ia o mafai ona whaatau ina nei fuafuanga te tele I le teimi e tasi I le whaatautonga ia tau Masalo le kara whaana lai piko I o ia o ngā alfa I limo le kāinga o le vi o le fua ia ka masalo pe ko e lua korunga I mingo ke e ua me whapenge o lo I afso ka inga fo I leo mara ka vale mara ko lo bai salo ai po le silua korunga mingo ke wa kaungu le malo ai fakulanga nga lo vai ke kai au manga e foi le fale o le moko lo fai o le kele misalo le usa ia tu atu la lo mota
I le amatele, le asanga ia tulua le fionga i le au mamalu le malo, mo le whatautoino le fionga i le whongtalai. O te tāpā ma le whalolo le fionga le whongtalai na ia tulai mai. O te tāsanga ina fo i le suisfono mo le tūmalo paloto sanga ngatolu, ma le suisfono le tūmalo paloto palau li lua. Ina ia ouro whawhao mai le whongtalai le laulau i lumanei, mo le whaia o lantau tonga le loto whamaoni, i lumo o lana fionga i le ama malu le malo. Mo le whaatinoina, o le tautonga lau pionga i le whonga whetalai, tā pāina ia tūlo au tau mtau i lunga o le tuspa ia, whai tau upu o lau tautonga. O te tautō i le atua e ona le manusi u malava, o au au apau muripola alo i tafua muripola, o te tautō i le atua e ona le malosi u malava, o le au whamaoni ma tau aveina tonu le lotonu whamaoni, i le malo tu tō Tasi o Samoa. Ma o le au whataunuina, ma le tatau ai, ma le whamaoni, o tiute e ave ai o se sui sufono, ma fufonga whetalai o le Parliamentary o Samoa. Ia pesoa soani mai, le atua ia te au. O te whasisila atu li mamalu au fia nei, lo mutua fia fia talia ma whamaunia, te pilipilia lo fionga i le whonga whetalai, te tusai ma le whai unga le whono au au whai tulafono. O te whamanu atu mo lo tō fia i le tofi o le whonga whetalai, o le whai longa vaia lea, o le talitunuina oe e le whono au au whai tulafono, i lo tō mai, ma lo le whai tu au. Laua fionga i le au le malo, i le loto mau lalo lava, o te tuina atu ai se whawhitai lo finangalo, ua whaamani ai lo filfilia, e pei ona whaia le whono au au whai tulafono. I le nei taimi, e ave ai au masui o le whono au au whai tulafono, o te talo sanga ina ai le tuina mai o ai a uma whapale mene. Ai mai se o le saurotonga o fe lafo a inga, ma le abanoa tu sao i laua fionga, i so se taimi e manao mi ai. O te tuina atu, atoa lo malosi, e pui ai, ma whao ngā tatau tau arumanga uma le whono au whai tulafono. O te whamaunia, ma langolango ina pule ma ia uma, le whono au whai tulafono, e peo tu onga o le whawai, ma ia inga o tulafono. O te tuina atu le amano tu sao, mai o le whono a wawhai tulafono i a te au. O le au matau ina pea i tu le uma o tau urumanga, a le whono a wawhai tulafono. Ia fesoso ne atu le atua i lau fionga i le whonga pitalai,
ma sui usfono mamalu o le Parliamentary. Lafo. Tabala usunga ile satini le mota le fata tia le fai lo puli inungo le lo wa kon Aftai. Fatautoina o suiusfono. Aole ia fio mai suiusfono o le Parliamentary lumo le laulau mo tautonga. O te vala watu na ia tutula i lunga a o faitawina le tulafono la ititi o a mio taualoa fa Parliamentary. Tulafono la titio a mio taualoa fa Parliamentary. Fa matalanga o fa moemoenga. O le matawhai oi patino a suiusfono uma o le Parliamentary. O le tausisia leo tulanga o pito sili o na maualunga. O winga taualoa. E pui puia ma fatu mawina ile mamalu o le Parliamentary. Mafai ai tau mafainga uma e fatu mawina ai inga au tu o le whawai. O ai inga au tu wa ta ua wa fa moe tu ina tu ai ni taiala I mani tulanga suiusfono tai tasi o le Parliamentary. E te tau ona whatino ai o la tau tiute ma matawhai oi se tulanga to atasi po o I le au te lenga. O ai inga au tu mua whamaoni le atunu maona tangata. O suiusfono uma e te tau o ne tau sia ma ta upo o le tau tonga o le loto whamaoni. I taimi uma ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tu to atasi o Samoa. Ana whaala potonga ma ona tangata. Lua whaaloalo I tulafono. E te tau I suiusfono uma o na tau sia tulafono o Samoa ma pui puia ia inga autu o lo I tonu o le whawai. Tolu whaaloalo I tangata uma. E te tau I suiusfono uma o na whaaloalo I isi suiusfono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi ma le ngaluenga I tūlanga mamalu. Whamaoni. Le wha I tū au. Ae maise le whaia o le ami o tonu I taimi uma. Whatinonga le lei o le pule. E tatau I suiusfono uma ona. Lona pui pui a. Whatulanga la tau mata upu tō tino. E pui pui pi, whaonga so se whamtalanga ma whamtalanga uma na maua mai I o lato tofi whaale malo. Ma le pui pui si, whatino ina o so se malosi, po o pule na maua mai o lato tofi whaale malo.
Mō nā o le lelei o tangata lautele, ma pe a whai e tūla i mai o so se tūlanga tala whengai. Ma se tūlanga moni e whete e na ia ia ia. Pei i tūlanga tau tupe a le sui usufono la vaia. Tupe wha le tulafono po se a ia le sui usufono. E tatau ana mana o mia e wha sila ina atu. Ma le whaia o so se la sanga. E ave se ai sea whete na inga. Po o le le a wai atu i le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana onga whapitoa mo minsta ma isi tangata o lo umia tofi whaale malo. O suius fono uma o lo umia tofi whaapale mene. O so sa itu a inga ua mana o mia usta ia ato o toa ia inga autu. E pei ona whamatala inga i luna. Ma e le tatau. I lalo so se tūlanga o na whaia o so se whai unga, po o le tuina ato se malosi o so se itu ainga. Po o lea lava, e tu sai se mata upo le a maua e le sui sufono, so se whao po ponga i ana mea tō tino, po o se wha manuianga. Whasalanga, o le solia o le nei tulafono lai titi o le a ono tango fia el komite o tūlanga alo ia, ma mi o tau aloa, po e pei ona o le a fuafuaina e le pale mene. Whaftai i a lala mai lalo tō fionga. O le a whanga solo le whatinoina o tautonga a fionga i sui mamalu filfilia. E mo le whatinoina o tautonga o te wala uatu le mamalu o suis fono, ina ia awhiwhio mai le laulau i luma nei. E tai toa ono e amata atu i loo i tū tau matau, a whaanga solo ai se ia mai a suis fono. Awhiwhio mai a. Tau matau lunga tuspaia, a whai tau tonga, ma tau le suafo le sui sufono lava ia. Whai tau. Au, o lau le mani toa mapasi mokos, o tau toi le tua e ona le marosi umalawa, o le au whamaoni matau reina tonu le lotu whamaoni, ma loto o tasi Samoa. Ma au whatamuina maritau i whamaoni o tute. E rea ia o suis pono le Parliamentary Samoa. I le sosani mai le atua i atia. Ao sainia tau toha au tua fionga ia o tau au atu o rufiso pono. Fionga paia le turtus paia ta fai tauai. Pai so soani au tua fionga. Sui mamalu o Parliamentary. Ia fiororo. Ia ke, sono. Era. Eta kuspai. Wala watu mare whaaloalo i sus pono to ono, a fio mai mo le laulau mo tau tau toa.
Tūlo au tau matau lunga tuspaia. A whai tau I tau tonga matau le suafo le sulu su fono la vaia. Whai tau. Wow, Marina, o te tatou I le atua e ona le marosi marama. O le au whamaoni matau e ina tonu le lotu whamaoni I le marotu o tasi o Samoa. Ma le au whatau uina ma le katau ai ma le whamaoni o tiute. Ia mea ia o sui uspono le Parliamentary o Samoa. Ia soso le mai le atua ia ia. Whaakitai. Saini tautonga tō whionga. Ia, watu ina tu kontu spaia, o au tō whionga suna mago Parliamentary. Ia e whai tau iai. Ia oa ma oa iai au tō whionga. Ia e meisa whanga. Wala wina. Te wala watu mare whaalo alo I se sulu spono e tō ono a whio mai le lau lau mo tō tautonga. Tūlo ao, I lunga tuspaia, lo ao tau matau lunga tuspaia, mwhai tau tau tonga, matau mai le suafo le sui su fono lava ia, mwhai tau. Wala watu mare whaalo alo I se sui spono e tō ono, ia whio mai le lau lau mo le tō tautonga. Ai hau. Tunya. Tūlo ao tau matau lunga tuspaia, a whai tau tau tonga, matau le suafo le sulu su fono la vaia. Whai tau. Kaingi leo le pola tautonga I ta pia I lea. Ia e pio ma lau tuspaia.
Whakatai. Whawau pea o na wala watu le mamago isi sui skono to ono ia tala mai a ao le laulau mo te whakinoina o tau tau. Tulo au tau lunga tuspaia, ma fai tau tonga ma tau sua por sus fono la vaia. Fai tau lo. Oh, jana le pone rimoni a yaki. O tau tino le tua ona palosi malava. Au famaoni tau tua. Ina tonu lo tunu famaoni malotu to Tasi Samoa. Ala au fa tau nuina. Ma tau. Ai ma famaoni tuti. E ai sus fono Parliamentary Samoa. So san mai le tua ya ja. Tai ya saini lo au le vaenga o lo yaile. Saini sus fono. Ya ma la tuspaia. Fai tau o tele ai ni wha mangalonga bono mana. E wala au atu ma le whalo alo i se sus fono tono. Na io mai matala mai ao whatino ina o tau tonga i le laulau o lumanei. Tulo au tau matau lunga tuspaia, fai tau lau tau tonga, matau le sua ko le sui su fono la vaia, fai tau roa. Ma ora au fataluina ma le taratai ma le kamaoni o titi e avea o sui fono Parliamentary Samoa ia soso animai le tua ia tia Whakatai o tōga whionga ia saini lau tau tautonga ona tātia pele o le pepa ia whai ene ngā rue ngā li kai lai tusi ia ae whioa ma ame le tusi pa ia whai tau ia so unga. Mara au whaalo alo atu i se sui spono to ono, tala mai o ao, le lau nei, mo le whaatino ina o tau tau tonga. Te tuapi. Tulafono. Asiata. Aí o Ruta. Sana Paula. Aí o Ruta. Tulo alta matau lunga tuspaia. Fai tau tonga matau le sua por sus fono la vaia. Ina fai tau ia.
Lea o whamaoni tawa veina tonu le loto nuu whamaoni ma lotu to Tasi Samoa. Ma lea o whakatawina ma le tawai ma le whamaoni o kiute. Hea vea o suius fono Parliamentary Samoa. Ia soso ani mai ia tua ia ja. Whaafitai, ia. Saini le pe portautonga o na taatia pelea, wha umai o ofisa o fono. Ia ai tala au malau tuspaia o le mea alofa o tuinatu. Whai tau le tuspaia ma te talo ia so uma. Wha wau pea o na wala watu paia, sui usufono e tohono, ai tala mai au, patino ina lau tau tautonga. Tai ori seu leo. Moatoga leo. Mau leo. Mau leo. Ele vai com o olho seu pelo outro lado. Oi. Ele. Kana. Ele vai subir. Vai lá, não. Titi. Oi, nossa. Imama vai. Ia oi. Tai ori. Ia, ele só seu. Pemina lah, pemina apa pula sakit? Cici lah, sakit. Tulo au tau matau lunga tuspaia, mafai tau di tautonga. Matau suafa le sui usufono lavaia. Fai tauro. Wa o whaionea o te ala o tautou le tuaiona na malo si malawa. Lea o whamaoni tawa veina tonu le loto nuu whamaoni le malo o Tasi Samoa. Ma lea o whataluina ma le tawai ma whamaoni o kiute. Ea vea ia sui usufono le Parliamentary Samoa. Ia fesoso ni mai le tua ia tea. Whaafitai o tau o whionga. Ia, saini o tau o whionga o te tati ai lea. Whai e ngā luenga le ofisa o te whono. Ia, a whio matau au o tau tuspaia, e rei asa isi mea lofa, nā i roro tātou whai tau ia whionga paia o le tātou wali. Mawhato tō ngai o tau o whionga. O te wala au whaloalo atu i sui usufono o lotu toe o le tātou Parliamentary a whio mai ia mo le wha tautoina o rua whionga. Tuo lua au tau matau lunga tuspaia, ma whai tau tautonga, ma tau suafa o le susufono lavaia. Whai tau loa. Wow, o Moatoga seve Henry Mafeti Pali. O te tautou atu, le tuaiona na malosi malava. O le au whamaoni, ma taua veina tonu, le loto nuu whamaoni. I le malotu to Tasi Samoa. O le au whataunuina, ma le tawai, ma whamaoni o kiute. E vea o te sui usufono o Parliamentary Samoa. Ia soso ani mai le tua ia tea. Whaafitai e lua whionga ia saini tautonga, e por tautonga stati e le ina. Ai a whio ma tau au lua tuspaia, le mea lo fasilia nā mo so se sui usufono o Parliamentary.
Ma le lenga mai le nofo ali. Ta talaina alo ia o le palemene lona sefulu ma le valu o le palemene o Samoa. I le awa tele o te tuina atua i le awa noa mo le malelenga a laua fionga i le au le malo. Patano fatu i lau sunga i le taitai o sauninga, lau sunga Reverend Panapa Fatato. Au tō fionga i sui o le fono o sui tō fia, lau fionga i le li palemia ma le kapineta, pa pēr minsta langolango, lau fionga i le fong fetalai ma sui me malu uma o le fono au au pa i tulafono, lau fionga i le pāmasinusili ma le basenga o le pāmasinonga, o maulunga ma matango fie fo i le nei tae au i le masi mai o le fala si ingata, i lau fionga i le pōmanisili o le malo Amerika Samoa, pa pēr lau fionga i le presidente o le senate, ma lau fionga i le fong fetalai o le maoto sui. Pa talo fo i sui o malo mai fafo, members of the diplomatic corps, pa ulunga ma tanga luenga, ma pa la tonga le malo, pisinisi ma le vaenga tu maoti. Ai mei se le pa ia le au whainga luenga tutofi le tua, i fata whaitaulanga e fia i le tunu. Pa pēr le mamalu maulunga o Samoa, wa e ma papa au i le nei tae au, e mori mawina le nei sauninga. I le whangaluina fo i le pa ia o le atunuu, o lo whafonga tapo i mai maota malawa, i Samoa nei, pa pēr ma atunuu mamao. O le pa ia lama lea wa ainga matama, o tama ma ainga, tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le waa o fonti. Ai taina ne fo i sua ma le vai panua, po mai tu langi, sa ole ma le lau niu sa e lua, a fio fatui, ka la tai to to, ma upu i le manua tele. Wa tu mai langi le langa ali e tama whai ngā, ina ua mapu i whale mua whaiva o le tama seu o le langi. Ua maalo fo ili u ofe o le tala le lei, a wa o lea ua maea o na wha ilo whaiva, wa e mau. O fotu maala mai nei a tata o matanga o fie, ina ua la foia i atutia ma si u whanua a tata o tau le lei. Ua longo i nei tino matangi le lei, o wa o lea ua tau mai le lei le ngua ipu, ai tāpe si le whai le la au o le tamai tai. I le nei tai au manino ma le tai au tutoa, i le tatalaina aloa ia, o le palemene lo na sepunu ma le valu, o le malo tuto Tasi o Samoa. O le whailonga lea o le alofa tu no o le atua, lo na file mu, ma lo na mana, o lo malutia i pēr Samoa le atunu pele. Ai o se whamana tufoi, o le atu lama lea o lo mausali ma maua ai le tātou whainga malo. Ma pū lea ma whafoina, e nai o tātou lama tangata. E whaafitai ai le no whatatalo, ma no ngā manu o le au whainga luenga tutofia le atua, ai meise le tāpua inga le atunu, wa tau ai manu le saidi ngā malo, e pe o na tātou poto ai, i le nei tae au matanga o fie. Po iai pēle vi inga i le atua, ma wha manuina lo na suaku pa ia, e wha mamau. Tō whinga ma pule faʻasoa mai e le atua, ai whai mai le whaisalamu, a whai e le atina e le li le whale, e ngā lue fua i nā tō e atina e. A whai e le leoina e le li i le ai, e mata ala fua o e leoina. O lea watu na i atu, le atu wasa o le whai ngā whilwhilinga, o whaalia fo i le whinangalo o le atunu. Ia sa ngai ane loa ai o le tai, e whau ma wha maa popolo tātou malo, ina ia maua le nofo pe alafani, ma le ngā lulu e whātasi. Ia manui ai le whai ngā malo, ma o tātou tangata. A wao le palemene, ma le malo Samoa, e mo tangata uma. O le laulau tā ua le nei, o te mamoli atuai le wha malo i lau fionga i le li palemia o Samoa, lau susunga
La uli le malia toa polota e vafos. Tu sai mo lo tula i mai e tai le Samoa i le 5 tausanga o le paia inga lona se fulu mo le valu le nei al Parliamentary. E le taumate o le amamafa le avenga o le awhiangai ma lau fionga. Ai wha mo e pea i le mana o le anganga pa ia na te tautolua ina lo whafo e ina o le malo Samoa. O wase ai mo le atunuu ma lana tapu inga. Pa mai le wha maru si au al perifeta o Mika sole o whaali atu e le atua i a te oe le mele lei. Se a po se mea fina ngalo ai le li i a te oe. Pe a le oia mea i a whaile a meo tonu i a naunau i le alofa ma i a wheoa i ma lo tua ma le loto wha maulalo. I a whamanu i a tele le atua i lo wala wina e a vea ma pale mia o le malotu to Tasi o Samoa. E mamoli atu fo i wha malo i lau a fionga il sui pale mia pa pele ma malu al kapeneta ma minista langolango i le filifilia o autou fionga i nei tofinga ta ua al tatou malo. Ke taitaina i le manuia ma le file mua le atua lo autou wala awina o wase manuia o Samoa o autou mamana. E mamoli atu fo i wha malo i lau a fionga le fonga fetalai lau a fionga au pa au muripola alo i tafua pa pea lau a fionga i le sui fonga fetalai lau a fionga i le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le fono au pa i tulafono o Samoa o wha marolo o tau tula i mai tau te tau a veina le wha tuatuanga ma whina ngalo o tau i tu malo i le lau liwina o le tō whama le wha autanga a wālawa se manuia alu alu i luma o le atunu i e wha manuia tele le atua i lo o tau wala wina. E le wha ki tia fo i le nganga whaafitai i lau a fionga i a mea na omi mata apa o le sa avea ma palemia pa pea le kapeneta le whaponga fetalai le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le paia inga lona sifuru ma le fitu o le Parliamentary o mawai atu nei o wha malo le wha toa ma le whai o le whaiva o wha fetai le pale i e wha manuia le atua i a autoa fionga. E mamoli atu fo i le wha fetai le o fionga i le wha masinosili ma le ofisa o wha masinonga mo le taua veina o la autopito la au au wha ngā solo ta penanga mo le whai ngā filifilinga le atunu i a tai alani ngā pea i le anganga pa ia la autou ngā luenga a wā le tausinga o le tulafono. E le wha ngā luina fōi e ngā luenga pita sa whengai ma le li komisina ma le ofisa o whai ngā pālota pa pea wha ururunga ma le au whai ngā luenga le malo o e sa ngā lulu i le whafoeina o le whai ngā filifilinga le atunu ia mga luenga masani lava. Whaftai mo lo tau sao ta ua. Mai e whamanuia le atua i la autou au au nanga i le tatou malo ma le atunu. E maunuai, e mulia i le whaftai ma le whamalo i le mamalu lautele o le atunu i le autou lava papale ma le langolongo sua. O whae uinai ma le file mulu whai ngā filifilinga i le nei tausanga. O loutou leo, o whausia i nei le Parliamentary lo na sifuru ma le valu o le tātou malo tuto o Tasi. O le tatalo, i a maua pēa Samoa le nofa file mu ma wha manuianga mai le atua. Le mamalue o le Parliamentary, o po e masania i le tunuu, o le tele o lima e mama aise e venga, o le tele fo i o sulu, e mauaifi ngota lelei. O nei foi tau, i le ngata ina whaasinoala i ngā luenga masani o le tātou soifuanga. Ai o tala whengai foi, ma le mamafa o tiute ma matafa ioi, o le a whengai ma autoa fionga i le tau aveina o le Parliamentary o Samoa. O le ewa tu ina atu le whae moe moenga o la autou,
O le autou taitaia le malo Samoa i le alofa ma le loto ngā testasi. A wālawa se manuia mo fioanga mai tu malo. Pa pe foi tangata no uma o Samoa. O le tatalo, ia sanga whaakulu mai le langi le tōwha ma le whautanga. E tai ala inai te tūna inga o muniao i ukuwhai o malo. Ma pe lafo inga i le Parliamentary. Ia o tō whaalangolango, whaatua ma whaamoemoe. I le taita inga mamana le atua sili ese. Le atua le tamā, le alo ma le nganga paia. Lo whaavai ai le tātou malo tūtou tasi. Ia whaamanuia o tō i le lii, ma ia tausi i ate o tō. Ia whaamalamla maina le lii on whafonga i lunga i ate o tō. Malo whaatu i ate o tō. Ia whaasanga mai le lii on whafonga i ate o tō. Ma tu i nātu i ate o tō luna while mū. Ia whaamanuia tele le atua i le paia, ma le mamalu o pota mai le neitai au. Pāpea Samoa au au. I le whaalolo tele o te whaasila atuai. O te talaina alo i nei le Parliamentary lona sefulu ma le walu. O le mālotu tō tasi Samoa. Soifua ma ia manuia. We give thanks to Almighty God for His grace and mercy that have carried our nation safely through the recent general elections. As we assemble today to witness this momentous occasion, the official opening of the 18th Parliament of the Independent State of Samoa, we acknowledge that all authority comes from God, and without His blessing, our work is in vain. As the psalmist declares, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. The campaign season is now behind us, and our people have spoken through the results of our general elections. Differences may remain, but should not continue to cause division and non-cooperation among individuals, families, villages, districts, and government. It is time to heal wounds, forgive, reconcile, and march forward and serve together in the spirit of unity, because the Parliament and the government of Samoa belongs to the nation, to all citizens of our country, young and old, rich and poor, and all of us. Our canoe cannot move forward if each person or faction paddles in a different direction. It is imperative that we paddle together for the good of our country and people, and for the glory of our God. As we inaugurate our new Parliament today, I congratulate our new Prime Minister, the Right Honourable Laulial Maliatoa Polotai Vaufosi. You are now entrusted with the solemn responsibility of leading Samoa throughout the forthcoming 5-year parliamentary term. May your leadership be abundantly blessed with wisdom, discernment and favour from our Heavenly Father. Please remember these words of the Prophet Micah as you stand at the helm of Samoa's voyage, and I quote, God has shown you what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, love mercy, and walk humbly with your God. I extend congratulations to the Honourable Deputy Prime Minister, members of Cabinet, and Associate Ministers on your appointments to these vital offices within the government. May the Holy Spirit provide you with guidance and strength to carry out the work entrusted to you. I take this opportunity to congratulate the Speaker, Honourable Awapa'au Mulipola Aloitafua, for your distinguished role to preside over the Legislative Assembly of Samoa. I acknowledge the Deputy Speaker, the Leader of the Opposition, and all members of the Legislative Assembly. Your respective roles in representing your constituencies is of profound importance, and may your collective wisdom and deliberations advance our nation in the pursuit of progress and stability. I also acknowledge the former Prime Minister, Honourable Fiamena Naomi Mataafa, Cabinet Ministers, and all parliamentarians who served our government in the 17th Parliament. Thank you for your leadership and service for Samoa. I commend His Honour the Chief Justice and the Judiciary
for their role in upholding the rule of law throughout the election process. I acknowledge with appreciation the diligent work of the Electoral Commissioner and staff, government officials and all who participated in ensuring that the electoral process was conducted with integrity and fairness. I extend my sincere gratitude to the clergy of all denominations, prayer warriors and all our people for your dedication in entrusting Samoa to God through prayers, devotion and fasting. Honourable leaders and members of Parliament, a well-known Samoan saying reminds us, many hands make the work lighter, and by shining many lights, the finest of the sea's creatures are brought into view. These sayings do not merely refer to the ordinary tasks of our daily life, they are even more relevant to the difficult tasks and solemn duties that lie before this Parliament. Upon your shoulders rest the trust and hopes of our nation, as you are called to lead our government with love, unity and purpose, not only for the benefit of villages and districts, but for the success of the entire country. Let us humbly seek the gracious guidance of our God, so that wisdom, courage and steadfast resolve may be abundantly bestowed upon this Parliament. May your deliberations be conducted with clarity, integrity and purpose, ensuring that every decision strengthens the welfare, stability and stewardship of our nation. May you continue unwaveringly in your duties and responsibilities as leaders of government and members of Parliament, diligently serving for the success and enduring well-being of our people. Above all, may every undertaking be guided and sustained under the sovereign authority of God the Father, the Son and the Holy Spirit, upon whom our independent state of Samoa is founded. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face on you and be gracious to you. May the Lord turn his face toward you and give you peace. May our Almighty God grant you favor, wisdom and strength, that you may faithfully and effectively fulfill your calling. With all due respect, I hereby officially declare open the 18th Parliament of the Independent State of Samoa. God bless you all. Soifua mai manuia. E momori tele atu le whaftai la wafionga le ao le malo e tusa o le malelenga matang o fie. Lafo le palemia. O te tapa ma le whaloalo la wafionga le palemia mo le lafo. La wafionga le pong fitalai, wapea la fifio le fionga le au mamalu le malo, o te tula i atu e whaatu le lafo. Ina ia whātātia le malelenga me no whaalii i le laulau a whono le Parliament. Whaalua e re sui mai wharealiri tasi i a whapea foi pe palau tasi. O le fisili, po le a whamaunia le lafo e finangalo i aisa uno ma le ioe. Au ese le le ai, ua manu malo le ioe. Isi fasilsilanga le fonga fitalai. O te fasilsilatu le komisi fa Parliamentary e peo na ai tulafono tu mau se lau fitus furu. Lona filifilia iai o taitai o vaenga fa upfai, ma sui sufono e fa pea. Taitai fono le komisi o le fonga fitalai. Sui taitai fono le komisi o le sui fonga fitalai. O isi sui usfono o le afionga il Parliamentary, a fionga taitai o le tuangai. Ma se sui fono si nia e to fia fonga fitalai e avea masui o vaenga fa upfai e angai ale malo. Ona o lea ua auto fia ai le fionga ia fia me Naomi mata afa e tonu o komisi lea
ma le whāloalo. Ma o le au suia ele whanotanga mua le komisi wha-Parliamentary le astofi se fulu ma le valu se tema lua afe lua se fulu ma le lima le itulai se fulu le tae au. Mo le whātulanga ina o le kālena o aso fono o le Parliamentary. Mo le tausanga lua afe lu fulu lima, lua afe lu fulu ono. A to ai manisi ngā luenga ai mai se o le tau ave ina o tiu te tulafono ina o le komisi. Lafo mo le tolopo ina. Tulai mai lau fionga il Parliamentary. Lau fionga il fonga fitalai o te tula i atu e whaatu le lafo. Ina ia tolopo ina nei tau lumanga le pono au fai tulafono. Se ia iai saso. Whalua e sui mai whare alili, numero tasi, ia mapalauli numero tasi. Fasili, o le a whamaunia le lafo, o e u finangalo iai sauno ma le ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. A o lei tolpo ina tau lumanga al fono au fai tulafono, e tu sa le lafo o whamaunia, o te taru sanga atu. A mai au na tolpo ngā luenga al fono au fai tulafono. Ia tatou tari mau mai pea le maota, mo le whatautonga o le fionga i le Parliamentary, ma lana ka peneta. O te whasiri sila atu a tolopo nei tau lumanga le fono au fai tulafono, se ia se asu. Ia ua whamalo le pale le nivaenga o le tae ao. O upu e masinia i le antunu ua atue tautai o le fuamunu ula ina ua tau whaipu ea le matila ma le ofe loa. Ia o talafo i tua vao ia e seunga le antunu se ua tongi ao se seu o langatila ua whapulou le tua lima whamalo whai o le whaiva. Whamalo whai o le whaiva i lo tātou pāle mene se furu ma le valu o le rei fo i tau saa pāia inga. Mai lava i le whaao lo tātou malo, le fionga i le ao le malo tūto tasi o Samoa. Ia ina ua ia avea uma mamamalu, ia o aia, o whaia, o le pule, ia ilana fionga i le fonga fitalai o le mauta. Ia le ua tau sila, sa anga i fo i le niaso Samoa. Ia ua maea ma le manuia le wha tautonga o le pāle mene lo na sumar valule e tau. Ia, maari e lava, maagai e o le o saunganga fo i o le al malo, ia ma se fota whaakangia ko le alfonfkala inga ia mai uma ia paua, ma pule, ma me uma lava e kai inga il fongo. O le tatou toi se e atu, le o le antatou warulua i le sauninga wha le malo, to inatu i le whailau tusi o le Parliamentary anga fili i siem leo mo lana saunoanga i te talai ia ma le whaata penanga o whaariori mai peo no tusi le sila tu iai ai le nganga lava ia me ma la ngona fia o le loto le i ataua ia ua tongi pātau le ave peo le tala i le urunu tautongia ai la tuatu i le tātou wa motafono. O te whaasirisilatu, ua amaitaina nei, le sauninga alo ia whaale malo, mo le whaatautoina, le fionga i le Parliamentary, le sui Parliamentary, o ministar kabineta, whapea ministar ngolang. Le soifua e whaavavaue, e uane le foafoanga i lo siri ese. Ua e whaafotu lea o tea, ma e fuatia le sami i lo alofi.
Ua e whaolo i le ua ia toa i o nautu. Ma e whae e le tausanga le pale alii o lo uanga le lei. Pe mātou te whaofo ea ia te oe i sea. O oe na le whawai. O le afuanga o le malotu tua Tasi o Samoa. Le atu ai. Lo mātou ali. Mo mai a ona pai lango pa ia o le mota. Pa pena fu una ta oto ma le lenga ala na fionga i le ao ma malu o le malu. Manatu lea. Fa a wau le sauninga. Tui natu o le tusi fa maonia o le tufinga o le palemia i le fionga i le ao ma malu o le malu. E tu sai ma le matau putolu sifurulua, pui pui lua, pui pui a, o le whaavae o le malo tuto Tasi o Samoa, a wheivi se lau ono sifuru, le tofiai, e le a o le malo e avea mo palemia, i a taitai fono fo i le kapeneta, se sui o sifono o le palemene, o ia lea ua iai le whatua tuaina, o se vaenga e to tele, o sui o sifono o le palemene. La ufionga i le awa malo le malo, i le awa e te tauai, e tu i nā tuai, i la ufionga le tusis whamaonia, bo le tō whieina, o le fionga i ala auli ale mali e toa, o la tai wafosi, e vea mo palemia, mo lau whamaoninga. Ongaile. Tanga fa manuele tu ele ufionga le palmia, le ufionga la uli le mali toa pola ta vai fosi. O mamana manuele no fo inga. Ina ia tu sai ma le matau butolu sifurulua, pui pui lua, ma le matau butolu sifurufaa, o le whamae, o le malo tutu Tasi o Samoa, a whiwhi se la uono sifulu, o te tapai, ma le whaaloalo, la ua fionga i le palemia, la ua fionga la auli le mali atua, pola tai wafosi, ina ia e fio mai, i le luma o le laulau nei. Bo le whatino ina o lau tautonga, i luma o lana fionga i le au malu o le malu.
O le whaavae o le malo tuto Tasi o Samoa, ma tā upu tolu sifu malwha. Tautonga a le Parliamentary. O au, o la uli le mali atoa, o la taiva fosi. O na uwhiriwhiria, matalia e vea ma Parliamentary ma sui usufono le kabineta. O te tautou I le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu ina atu ma le ato toa, I le me silia I lau whamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaumi ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, I lau fionga I lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto Tasi o Samoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le lafo inga ai le kapeneta, ma komiti, papea le fono whaatonu. Ma sa tu ina atu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se Parliamentary, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua ia tea. A o toi tautali ai le tatou a whisho ta inga. Ia, ma le motusia whaafuase ia I o le tatou a whaasalalaunga mai Samoa. Ia. It's done. Tailanga leo le atua. Ia, ua malingia koi maloi mata. Ya asi tatut koe korosi atu pea le uto le lei mai. Ya si tatu wa toe natu le tatu wa so te inga. Po le uto le lei mai le tatu wa so te inga. Ya wa fo ile mai moanga tatu utulu. Ya fa malulu tu fo ile tau mutu sia fa fo se mai le dei taimi. Ya ole na ufa tau le fionga le Parliamentary. Ia ai si toe tu na tupo ko seki mai tanto ia o mo vole ia va no tau fa yin solo ilo I mata la tau atu atu le E tu sai mal mata upu tolus furulua pui lua pui pi mal pui pi a o le fa vai o le malo tu to Tasi o Samoa tasiva o no sfulu mo le tofia ina o afionga sui sfono e sui Parliamentary ma le minister o kabineta. O te whailoa tu fo I lau fionga tu sai mal mata upu tolus furulua pui lua pui pi o le fa vai o le malo tu to Tasi o Samoa o lau fautuanga mo le tofia ina o ia fionga sui mamalu o le Parliamentary mo le tō lau ina o la tu swafa e a vea ma minister o le kabineta. O au nei o le ua tofia e vea ma Parliamentary o le tatou malo mo le nei lima tausanga. Ma tawhai oi tau ave o le angafa ma le taitaina o le tatou whainga malo. I lalo o le vavainga a le Parliamentary. Ma tanga luenga o le Parliamentary ma le kapeneta
Tanga luenga le vai fafo ma whaktawainga. Tanga luenga leo leo ma le toi fuataina. O fiso le lo ia sili. Komisio le toi fuataina o tulafono a Samoa. O fiso o sulfainga. Komisi o whainga luenga le malo. O le suis fono le avea ma minista lango mo le official Parliamentary le fionga ya vui I inga sione I inga. Lona lua. O le fionga ya to lupe pau ya hotele onisemo. O le sui Parliamentary. Le amata atu I le solo na whama maluina se iau lia mati o le lua ape lua sifuru ma le valu. Ta whaioi o le angafa maia, ta ngā luenga te tele le malo, ba waunanga te tele. Minista lango, le fionga ia Tautuave, la whaitele, ba loanga tai titiona. Tolu, a fionga muripola ana rosa ale morio. O le isi lea sui Parliamentary. E amata lo na whamaluina mai a perila luafe lu suvalu se ia whai wina e no fo inga luafe tol sfulu. Le angafa o ia ma le vainga na tanga luenga o tupe al tatou malo. Tanga luenga o whalapa o ptonga tu maoti ale malo. Minista langolango. To whaia asiata te vu I tafu sa le vau. Numela wha. E fionga ia ai ono aleki e keroma. Tanga luenga wa onga talonga. Tanga luenga wa onga manganu. Minista langolango le atinganga ma te whai la wina I inga. 5. Tō whai e pesolai a pulu tu si upu tu inga mala. Matanga luenga o whaam sinonga. Minista langolango Sala Paulo Tualapoto. Lona ono. Nga seata tanubasa Valerio tanubasa peto. Tanga luenga so ta inga mateko nolosi. Minista langolango le lua sangato karene. Lona fitu. Tofaya masina lupe le tua vao makesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista langolango to whaia lavea Solomona Paulo. Balu Seve anapu te I fuimono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista langolango taufua Edmund taufua. Iva fuimono mai ava tito asafo. Tanga luenga whatoanga mawhainga whaiva. Minista langolango Aiolupo tea misa Tony Aiolupo. Sefulu Foisala Lilo tu Ioane. Tanga luengo whanua mala oa whanatula. Minista langolango tea to alapeato. Sefulu tas
Se wa muli le tufunga fasitoma. Matanga luenga o ta longa mamalolonga. Minista langolango fiu faulatane Bonifacio Bassa. Se fololoa. Tanga luenga tinam tamaitai nu manga psotai nu melafa mamawina moe fa wo Julius a kui tafunai. Minista langolango tulafono David Hunter. Se fulutolu Hata Ryan Schuster. Tala ngwenga pisinisi ala manuia maleipa. Minista langolango amituanai malolo tautofi Roma. Va'ao ao lo fipo. Matanga luenga soifua maloloina. Minista langolango Ale Vena Ale. Pala minista muli olam tang luengo tupe maua mo ofiso sutusi paunga te o matavui tala lelei paunga. Lau fionga i leo mamalu le malo ma le whaafafonga anga Samoa o le filinga le nā na tātou tau whaita talo ai le tua e fili mai taitai mo le nei no whainga toi fua mai manuia. Paftai atu e le saunoanga lau fionga i le Parliamentary. E da e tusai ma le matau putol sulua, pui lua, pui pi e ma le matau putol sfurfa o le whavae o le malo tuto Tasi o Samoa o te tapai ma le whaalolo fionga e minista ua tola ulawina ma whaeloa e le fionga i le taitai o le malo. Ina ia o tautu tulai, ma fio mai i le laulau i luma nei. Mo le whaatinoina o a o tautu tonga i luma o lana fionga i le au mamalu o le malu. Le fionga to e lupe mau i au tele pau morinuku o ne semo o le sui palemia o le minista o ngā ruenga whelaua inga mati na e te tele. Ale fionga, mule pola, ana rosa, ale, moli o. Ole minsta, o tupe, whapea foi, whalaptonga, ale malo. Ole fionga, ai ono, elek, eke roma. Ole minsta wa onga, maanga nuu. Ole fionga, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Ole minsta wa whaamisinonga, matu langa tau whaamisinonga. O te tapa mal whaalolo, e fionga i minista. O tau ao i le tau matau i le fionga le tua o na sao noa lea o tau fionga i o tau tautonga. Tautou. O tau lupe mo i au tele po o na semo o na ua filfilia ma talia e vea ma minsta ma sui o sifono o kabineta o te tautou i le tua e ona ma losi malava i whapea Lau tu ina atu mana totoa
le mea au pitu sili lau whamasinonga, I taimi uma e whapea na mana mea ai, lau wharinga ma le whautuanga I le au na malo, mo le pūlea le leo ma taupu le malo tuto Tasi o Samoa, ma o le au le whaalia I se ala tautino, o le whaala atua, o ia ma taupu, e peo no le afo, o ia ka pileta, ma komiti, whapea le fono whatonu, Masatu ina mai, usinga whaelilo, peitai mea uma, la rea ia ma minister moni ma whama oni, ia soso ni mai le atua ia tia. Mole mole sainia tu tautonga. Half-tight, half your my told film. Ole fionga anga seata tano vasa vale lio tano vasa peto ole minister so tainga tulanga tau so tainga ole fionga masina lupe le tua va ma ke spesi ole minister o tiute ole fionga seve te I fui mono ole minister o si manga mele fionga fui mono ma yava tito asafo ole minister fa to anga mfainga faiva afio mai to fionga o lo tau ao I le afionga le atua I le 5 matau ona sa no le lau tau tonga tau to o ma ina no le atua ma ke spesi o no lo fifiria mataria be ma misa ma sui fono kapeneta o te tau to le atua e ona le malosi uma lava e whapea o le au tuina tu mai ato toa I le mea o pito siri la whamasinonga I taimi uma e whapea o na malau mi ai o lau wharinga ma le whautuanga I le au le malo mo le pūlea le leo mata upo le malo tuto Tasi o Samoa ma o le au le wharia I se ala tautino o le whaala atua o ia mata upo e pei o le lafla whai ai ka peneta ma komiti whapea le fono whatonu Masatu ina mai na tausinga whaalilo lilo peitai mea uma o le avea uma se minister moni ma le whamaoni ia le soso ni mai le atua I atea sainia to tautonga Aftai, afio mai to fio. Ole fionga foi sala lilo tu Ioane. Ole ministao ele puna o fana turo. Ole fionga se muli le tuunga fasitoma. Ole minister o talonga malolonga.
O le fionga moe whaua Julius Akui tapunai. O le minista o tina, a tina e manuia no uma fioanga. Wha maise le ofiso whainu mera whamawina. Ma le fionga whata Ryan Schuster. O le minista pi sinisi ala manuia maleipa. A fio mai tō fionga. O lau tau au i le fionga le tua i le 5 tau matau, o na sao noa le i lau tau tau tonga. Tau tau. Wa au sa mauri le tuma kasi toma, o ma ufi filia tadia pera musta o sui spono kapineta. O tau tau i le tua e ona na marosi malapa e whapea, o la au tu ina atu na tau mea o pitu sili la whamasnonga, i taimi uma e whapea o na manami ai. O la whalinga ma le whautanga ne ao maro, mo le pulere le o tau po le maro tuto Tasi o Samoa. Ma o le au le whalia i se ala tautino, o le whaanga atua, o ia ma taupu, e pei ona le awhirafu la fua i ai le kapineta. Ma komiti, whapea le fono whatonu. Ma sa tuina mai i lang tau singa whaadililo, pei tai mea uma, la vea o ma se mista moni ma fa maoni ia so mai le tua ia fa mo le sainia to Aftai, a fio mai tofio. O le fionga vaawa o lo fipo o le ministar so i fua maloloina. Le fionga paunga te o mtevo itala le lei paunga o le ministar tupe maua ma le ofisa o le sua tusidi. A fio mai o lo a fionga. O lua au i le au tamatau le fionga le atua sao noa i la rua tautong. Tautō. O au o paunga te matavui tala lei paunga. Ona o whiwhiria matalia e vea ma minsta ma sui fono kapineta. O te tautō le atua e ona na malosi malapa e whapea. O la au tuina atu ma le atua toa i le mea e au pitusili la whamsinonga. I taimi uma e whapea o na molia ai. O lau whalinga ma le whautuanga i le ao le malo, mo le pulea lei o mataupu o le malo tuto o Tasi o Samoa, ma le au le whalia i se ala tautino, po o se whala atua, o ia mataupu, e pei o na whalafua i ai le kapineta, ma komiti whapea le fono whatonu, ma sātu ina mai i lau tausinga whalilo lilo, peitai me uma o le avea ia u ma se mista moni ma le whamaoni ia soso ani mai le atua ia tea. Yeah.
Paftai a fio mai lua fio. O le whātautoina o fionga I minista langolango. E tusai ma le whai upu lima, ma le whai upu ono, o le tulafono o whai lau tusi whapale mene a whai whiselau walu. Au te tāpā e fionga I sui fono, o le a whai lo atu la tu suafa ina ia fio mai luma o le laulau nei. Mo le whaitunoina o tautonga e a vea ai ma minista langolango. Le fionga vui I inga sione I inga, o le minista langolango o le mtanga ruenga o le palemia ma le kapeneta. O le fionga tai tuave la faitele, maloanga tai titiona. O le minista langolango, o le mtanga ruenga o ngā ruenga whala o inga matina te tele le malo. O le fionga asiata te voi tafu sa le vao. O le minista langolango o le mtanga ruenga o tupe. E le fionga le atinganga mtawhai la wina I inga. O le minista langolango o a onga manganu. A fio mai e tō fionga. Ia, mo le whaafunga maua le tātou o tuduu. A wanga tua I minista lango mo le lātou whaatautonga. Mesia le tātou lava live lunga o le porkalabe le Tautai A'e ma le Blue Wave TV. Ia, o le ngongolo le tau te whaafunga ia o le ngongolo lava mai Samoa I le tūlanga o le tātou live coverage. Le au mai sa o lava I le Parliamentary o Samoa. Mo le si la fia a wanga I lātou mo le lātou whaatautonga. Ia, ina ne I meane whapea e paulava ia e te taulava foi insinia I lātou o lo ngā rulu e le moatofono. Walanga I tasi lava le tātou live le feed uma mai ai. Ia tātou whale whaasalalau. A e oso alafo I tonu I lunga o le tātou live al Parliamentary ma le live le 2AP. Ia e te langona lava le ngongolo lava le tasi. Ia o tūlanga o le audio lātou Samoa. Ia mo le si le fia e le whaafonga maua le nei fo taimi. Ia a o whaia mai ai ia tūlanga o minista langolango. Mo I lātou fo I o lo ofisili po ai le minista o leo ia o lo lalo o le vavai ngā le fionga le li pāle mia. Mo le silafia o matanga ruenga nei le wei lalo le vai ngā le sunga le li pāle mia o le ofisa o le pāle mia o le vai fafo matanga ruenga o leo o ofisa o le lo yasili o ofisa o sulufainga komisi o le teuteunga o tulafono ai mai se o tangata whainga luenga le malo mo le pisa si mo le silafia te tua tulu tātou live ia te mrui lau mai moanga le nivanga o le taiao o le minsta so te inga minsta langolango so te inga e fionga la vea Solomon Paulo o le minsta langolango o tiute le fionga taufua Edmund taufua o le minsta langolango o le siusio manga a fio mai e tō fionga o lo wa tau matau I le fionga le tua o na sao no le I lo tautong tauto Wow, sala tau le tua o na la simala ora tau le fa ma malo tu tasi Samoa e tu sai na tu la fono ile o mio to fai lo tusi tampal e so mai le tua ia after he say nia o to tautong
O le fionga ai o le tea misa toni ai o lupo. O le minsta langolango whaatoanga mwhainga whaiva. Le fionga tea toala pe atu. O le minsta langolango o le matanga luenga o ele mapuna oa whanatua. O le fionga fiu wha o le tane poni whasio vasa. O le minsta langolango o ta longa ma malo longa. O le fionga tulafono David Hunter. O le minsta langolango o tina matamaitai. Atina no umanga fisota. Afio mai. Lo tau ao I le tau matau I le fionga le tua o na sau no le lau tau tonga. Tau tau. O fiu whanatane poni whasio vasa. O te tau tō le tua e ona le maro siu marawa. O le au tau tō le lei ma le whamao ni le maro tu tō Tasi o Samoa. E tu sai ma tu lafono. I le umia o le toki o le whailau tusi whaparamene. Ia le soso al mai le tua I a te atu. Taftai. O le fionga amitona I malolo tau tofi Roma. O le minista langolango, o le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. Ma le fionga ali, vena ali. O le minista langolango, o le mtanga luenga o soifua malolo ina. A fio mai I tau fionga. O lua au tau matau I le fionga le atua. O na sao no lea I le lua tautong. Tautong. Oa mituanai, malolo tautou ki Roma. Le tua e ona le malo si mo lava. Le a o tua le lei man whamaoni le malo ki ko Tasi o Samoa. Tu sai ma tulafono. Umbia o tofi o whailau suisi papanino. Ia fisoso mai le tua I a te a. O lua tautonga. Pai ai o sauninga se te mai spatitele o le ua whamaea o tonga fionga I minsta. E whapea foi ma fionga I minsta longolang. O te tapa ma le whaloalo, lau sunga I le taitai o le sauninga, mo le tatalo whamanuia. Lau sunga I le taitai o le sauninga. Tatou wifo matalo I le tua.
Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. E o mai lo malo, e whaia lo finangalo i le lau langi, ai le o mātou loto. E whamanu atu le li pāle mia, le malo Samoa, le afionga ia laulu le mali atoa. O le whonga vetalai, ma le sui whonga vetalai, o le im tamaitai minister, o minister lango lango, o sui ma manu o le fono fai tulafono Samoa, o le paia inga spuma le manu, o le malo tu to tas. Ia whapula atu, whonga alo fole atua i lunga ia te utou, banglele atu ia te utou, matausi atu ia te utou. Lingi atu ele li lunga ia te utou lon manuia, ma watu ia te utou lon na file mu. Ma ia utou tu mau ia tautonga, ia utou tautonga, o le loto atu nuu i le lofa ma le whamaoni. Ma ia visoasani atu le atua ia te utou. A le manuia ma le file mu, o lawa fio le atua le tama, le lofa silsile se isu ke riso le li ma le whaola. I le malmaftanga le mwaimlo wanganga pa ia ilunga leo le nei maftanga ma Samoa atoa, nei se yo i le whavavau lava. Amen. Paftai atu e lau songa panapa. Lau songa i le taitai o le sauninga mo le whamunia. E a te ule awa tele e te tauai o te tapai ma le whaaloalo lau fionga le li palmia mo lau saunanga. Ngai ye whamanu atu i a Iova. O mea uma fōi o te tonu i a te au,
ia whaamanu I lona suafa paia. Lo uangangai, ia e whaamanu atu ia Iowa, ma ia aua fo I nei ngalo se me tasi o na mea lofa. O lea ua maea o na sausau le fuesina, na ua whaaloalo fue apa. O whelelei foi manusina ma ua sa manuvale. Ai se a, o lea ua mai le malelenga mai le langi, saunoa I ai le taitai o le sauninga. Ngongo sina foi e le soina, tala na pasina e le whātusaina. Le malelenga o lea ua mamoli mai ai, le saunoanga, a le fionga I le au mamalu o le malo. Manatu lea, o le malelenga mamoli lea ia Samoa ua poto poto. Wa atoa iuto le upenga wa lea wa atoa Samoa. Isa mafai ngā mapai e tu mau e o le whababau. Mātou le whaaluaina le malelenga I le tala. E tau ia so mātou leo whawhitai whapipi. E anga tonu wai le tātou tai ao maleaso. Le ata whai mai e le tamaloa na liu fatu le ala taua. A wau pa ia popo ma upale solo Samoa. O fuesina loloa ma ua whaloloa. O lo tino I le toa ua hola ai Samoa. Pa ia mawalunga wau ma malu faltala lelei. O mamalu fale atunu. Tainane o mamalu fale malo. Fai ai lo leo e fai mafafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma Parliamentary whiriwhiria o sui sfono taito tasi. Moli atuai lo mato wa nganga whaftai tele. Ila ua fionga I le au mamalu o le malo malau masiofu. Moli le nganga whaftai lo tau sase a tolu o asu I le whono sui tofia. Lau susunga I le mali atoa. Lau a fionga le tui atua tu puata msese. Ma lau a fionga le papa la ulu mapsone. Moli le nganga whaftai le so. A wa lea wa so ula le whala o le pa ia la valea o Samoa I ona tulanga whalupe. Mai le mata sawa e oso ai le la ai le mea ngase ai na tamisanga. O le paia watu mua mapule I tuau ma la taua ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Malu tau e foi le fio la ua fionga le whamasino sili. E nane la ua fionga le pedestene ali matamaitai o le whamasino nga sili e Samoa. Whawhetai le fio mai matala mai ao le so. O le vā nofo tonu lea wa le tau singo le nofo whaalfani. Le whātemo kalasimoni, tau sia le file mu ma le manuia o Samoa. Fe tau sia, vā whaalola, ai le fe vā ia. O le tai ao ma le aso, o lea wa so ula wa le fio mai o tato uso ma le motu sai. Wa atoa ai Samoa, a wa le tātou whesila whainga I le so. Te whio mai o lau whionga le Kovan Sili. Lau whionga Pulali, Nikolao, Pula Malefartua. Pio lau whionga le Presidente del Senate. Lau whionga Tuaolo Manaya Fruen Malefartua. Lau whionga le Fafonga Fetalai, Lau fionga Savali, Talabawale, Malefaltua, Tainane la uto au malanga. Pai ala valea wasua ma le vai whanua. O fō mai tūlangi sa ole masale au mua, ma le lau niu na sae lua. Tama le manua tele, fale na fulu le motu, to le fale ula, ma le la au na motasi. Sa mo le na awa uma na whatatia o tātou matua le tātou whabai papa.
Tasi le tama, tasi le tina a inga tātou. Mori atu le nganga whaatai tele, lo tau wapi pia mai, matala mai ao e wha malu le tau mawhainga po le wha wina o le Parliamentary, se fulu ma le valu, a Samoa i sifo. O mori le nganga whaatai tele, i lau tāpua inga a Samoa i le nei tūlau le aso. I tū malo mai lima sfulu ma le tasi o le tātou aturu. Mai le matale I pata sa ia pa ia fili ma pule tū. Na tau wilo ai malo. Ai sea. O leo whai fo na loa I na tū mafa fili malai. Wa tū lima tū tūla wa whai fo le senga ula. Wa ele whaivoli wa utau penga launga. O I manga loa I le ava nai sale murianga e tofu o la le vai o le whalitua masanga. Ua tau lau o le wha moe o lau whiriwhiringa Samoa. O lau tau wha, ma lau wha tautanga, o lau moe wha alu, o lau mautau whimau Samoa, o lea ua lai le so. I tū malo umeli masultasi o le tātou atunu, sa whengai ma le whainga whiriwhiringa Samoa, o lau tau pure lea a wale nei no whainga. Ele mafai o na whanga loa fia I si o na wao. A wafa pei o na nau le ai lai vai tafi. E lele la toloa e mau le vai. Pe pa ia o Samoa I tafa e fia o le lalolang. O e ve lava sa au tau wha falele maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua apa ma tau tua mamao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le tunu ur whainga whiwhiringa nei. Mori ai le nganga whaaftai tele, so se Samoa na malanga mai a tunu mamao, e tau tua le tunu. So se Samoa o lo tau walala i a tunu mamao, ma wha au mai lo tau tua mata pala mo Samoa. O le tatalo, alo whangia I o tau malo losi pea, e lafo mai tupe ati na e le tunu. Paleo ina le nganga whaftai, e le whangalo a fia I si ona bao le tautua o tātou matua. Utia wa sola ma so walu, awa na le ai whaiva nā lea na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le tai ao. O e na whina wina lo ma lo tu to Tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou saili ma lo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tūtotasi. E le mawhai na ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Matatalo I le tua I a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou waia I ata o tau leleia. Pei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa I a mali e toa. Mali e toa. Wa uma au mai o malo. Ai sau e whaatalitali I langi I se au lo malo. Samoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ngalo yola. Le tai au nai matangi u whengai maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi. Le tai au nai malae ola mana whanga.
ma le Tautai A'e fia o lo puna funa whanau pe le taimi nei a wā le ngā luenga le tua. O moli atua i le nganga whaafitai tele tai umau e kalesia kerisiano i Samoa ma sunga i whawhenga inga taulangi umau a tātou whaatasi nei asu. Mātou te talitonu i lautou te tuli le tua. Ia awane ia wesea le whaavae o Samoa. Ia whaavae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu na sopo ai le tai le ma sopo le pule au le pule bo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vai le mena tafe mai iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule i mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaafitai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia mali e toa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese, o whai lo langi lo la soifua, a o le tau langa na osi, Samoa e le mafai upu matala o na taia, ai whaafetai le tua, i le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhai na whaangalo a fia e whaaloalo mawalunga sa whenga iai e sa taitai al malo. Lau a fionga ma taafa whamuina muni no le lua o le lua i pale mia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Pale mia lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Pe pale mia lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le oliva ai kolone. Pe pale mia lo na wha o le tatou malo. Le fionga le toto li to filau eti al sana. Te pale mia lo na lima o le tātou malo. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Te pale mia lo na ono o le tātou malo. Malau a fionga, e sauna whapito fia mena o mi matafa. O le pale mia o lefa to a tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le to e tau wha matalatu leua mai li whiau wha le nganga. O le numela valu I lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou watunu. O te tatalo atu I le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, o le nofo o Samoa. E leo so nofo. O le nofo o le atunu. E leo whatasi, pui whatasi, ma tausi whatasi e Samoa uma. O ania tātou whee se ingai upu matala o le lumanai o te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa iai le tua e le to e whia mana tua. Ai nao maia le atunu pele tātou fusi whatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le sau whapito fia neem Naomi mataaf. E le lai titi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi.
whawhetai mo ngā luenga uma sa whātino mo lea tunu uri nei fia tausanga. Whawhetai urua whaibalo filima, e le tau iso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na tāua, lai sila ko whonga o lea tua. O lau tatalo, whawhile mū lea tunu. A whai, tātou te maua le whea alofani, o while mū re tapo inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulua e whaatasi e Samoa, mō le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai whau. Tātou wa ngai masava vale u lima whaatasi. O lau malau tū whaatasi ia manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo ingale nei. E le mafai e le malo na toi fauna o ia le atunu. E tu tū whaatasi le kalesia. Tu tū whaatasi le atunu. Samo nei matunu mamao. Male malo. Ona le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau whaatasi e iei le tiute lau whainga runga tutofi e le tua. E iei le tiute le atunu, tama mainga. Le foi tātou te whaatasi ma, le whawhawhenga iai o watu tuila ma manua. Tu whaatasi loa ma le au au nanga o tātou o whirwhilia le so, o na le pine le na tau I manur wha moe moe. A o lua ma mana, lo whangia le tua o lua whaiwalo filima e whaua waila lua au nanga, whawhawhale, o la tātou whesai, so te pēr whesilia tulawa. Ini tūlanga o Tautuana. E le whangaloina, le fionga le whawhonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele, li o te eo maspa. Tainane sui whai pole uma sa tātou mafuta I le nofo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le lumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto whaiwalo mi rima, lau sunga il pari tele, si la fia le atua lau ngā luenga sa fatino, a wale tātou Parliamentary. Le tātou Parliamentary surma le valu. Usoe, o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vai a le atunu. O tātou o tāvini a Samoa. I o tau alo whangia, ta tātou paia inga le nei. Wa ta pena le ainga le whātua tua I le tua Samoa wa tasi, tu atu o mātou lima, tu mai o tau ao, tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia I le atunu, o le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whāsolo I tūlanga umma pe o na iai pol ka lame whātātitia, a wale manuia o si o tātou atunu. Lo I tu malo pe le ngai whamaunga numero tolu. Ka ia la valea, wa inga sa tupua, ma inga sa mali toa. Ma le mamalu le whale tolu. Ka ia ia te oe sa I tupua, sa le li whano, msa le tolo. Tainane le pa ia o le aingo ma vaenga. Lau tō whare tu ua pa o le whare lima o sāna SS. Ai mai se lo tātou I tu malo.
Au tau sunga I whawhenga inga taulangi, lau sunga tai o Sauninga ni nei tai au. Tai nane e tamasa uma o le tātou I tu malo, I ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Ia le atua I tō whinga wa tātou tau nui ai. Ai sea, e le ngalo le tautua o tātou matua mai le amatanga. O le tum wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asaina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pawhetai I le atua wa tusia ao Samoa mo le tātou I tu malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whaalalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou I tu malo lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli le mali atoa. No tau wha ia te au. Pamanuia iai le mali atoa. Tanu wa fili le lua. Pamanuia vo iai le mali atoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e motuitua. Anga I luma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā mawhai ngata. Tauni la ia tātou te sapi I tūlanga o le whamalumalu le tunu. Ai sea a wae le ai se tautua e alu alu fua. E lei foi se tautua e alu alu noa. A o lau tō pule lea alu tātou I tu malo. Pawhetai u te whaina le tō whama le whau tautanga ia Samoa. E a vea I tātou mataitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawai o Samoa. Wa to fito whao tau te tau a veina tiote. Whatangata whainga luenga le malo. Pa malo ngā lue, pa malo le unsai, pa malo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whainga malo o le whatua tua I le tua Samoa o Tasi. O le whainga malo a Samoa atoa. Tautuana loutou walawina. E sao I mau, ma tātou sao I whangalele. Pea whai tātou te tutua whātasi ma whaau au fo I le ngaluenga tautua. I mea lo wafina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao I mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea I tu tonu re lima tau sama. A maea foi, ona toe firi foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi na. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai voltai o wal tātou ngā luenga e lela I titi. O le ngā luenga te le te tau na whaau au. O lo tāpua I le tunu. O li le nganga whaafitai. Malo uma mai whafo diplomatic cause. O lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo whamanuia le tua mo uto uma. Ma pāpā ave lo peso tanga. Whau whai malo. E manuia ai Samoa nei mātai au. O te whawhetai I o wainga. Si o te mā, si o tina. E whionga I a honourable. Polata I wa fosi, Schmidt. Alo tina I a puliti wa toa fui mono ipune wa te anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono al whawhaile le ino o lo tangata whatau wa. O leo o mafuai ono o tūlai le so, e ala I tō whinga le tulu.
Le mafai foi na ngalo, nisi o ainga na saina na ngasul tai ao tala faʻasoa tonu au pufai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesita seko simiti, le fionga ia tia pili filisi, le fionga ia lavea tuu na salio, ia manisi o le ainga na mafua ai o na tai le ala, matala le ngafo le ainga i to tonu o polkiki ma o pufai o malo. Ngona le nganga whaafetai le tua. Ona o la o tau ngā luenga sa whawao whapo. Whaai u mai se tala. Sio tō lua whapelpele. Maam. Wa e lai loa ma se tawha nau. Talu rita tō whinga man malo. Pamalo le on sai. Pamalo le tatalo. Pamalo le famalo si. Pamalo le tautua famaoni a wale tau veino tatiuti. E le oto e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whatua tua moni le tua. O lo toa i au pe au le tā sabalinga. Siau whanau pele, my children, vi ia le tua. A talo i le tua e whaauau me uma na whasino ia te otou. O wao le ala fua laba lea tātou te sāba bali ai e whaauau le tautuaina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tōtoro, fitu masina o te leiba ai e taru no mai lalangi nei. Ona o le pisi le tau mwhainga o le mauwha masinonga o whainei. Ea ma le whainga pālota o le whatua au mati. O le whatua o mai whanua e whailo e mai le ta mao le ainga. Au a fitu masina e le iwa aise ta mao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua o tato whailo. Pāmuli ma le aise tala. Le tātou ainga o le whātua tua i le tua sa mo o tasi. I au tau mana tua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai mamanu lau ti o sa walinga le lima so tasi i tu malo. La le whe au o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sa ili le ami o tono. Ia nau i le lofa. Ma tātou sa wavali i lumbo le tua ma le loto ma walau. Tautuana ma o tau. A tau o minista lango, o minista ma minista lango le atunu. Ta tala le whai te toa, loso whai tu la laso. Whai e le au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tautuana le atunu. Le au tau sirisila e le whai ngofie, aisea. E le na o tātou na whinau. O leo a tātou woio ongo le loloto. O lafo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le talia Samoa leo a mai. E whatua tuaina loutou pa ia ma loutou mamaka. Tanga ia e la io ai o tai. Pamanuia. Tātou ainga. E pa ia o Samoa malanga mai whafo. O le mātou whaftai whai ule nā. Alo whangia le tua se taimi, tātou mau ese ia wholau ilangi mā, ta tātou mawhtanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today
18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Tautuana le tua Samoa Tasi the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Fieme Naomi Matafa Murinu Urelua, Honourable Tupua Tamasese Lelo Firfa, Honourable Tuia Tua Tupua Tamasese Efi, Honourable Vai Kolone, Honourable Tofilau Eti Alsana, Honourable Tule Epa Sai Lele Melile Ngoi, and Honourable Fieme Naomi Matafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoans. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that has made by the first manifesto, the government has planned to make adjustment to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutule Mamanua, Honourable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all 4 corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewal sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, Precious Chan, Miro Louis, Taulapapa Brenda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand, Richard,
Thank you, sir. Thank you to Casey, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency ngai Whamongono Meletolu, church minister in various denominations, the chief and orators, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tu'ulolesio, great uncle Peseta Seko Schmidt, uncle Tiapili Filisi, Lave Leo, and to my parents, Honorable Politeva Fosi, and my mom, Puimono Puritiwatoa, and my Politevao. Not forgetting my parents, Turia Popu Fata Palalima and Talau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as a Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia. Ua whamalo tanoa. Sao noi lau whionga il teitai o le malo. Whaafonga fo ia, pa ia o le sao ninga. Ia e mai se tupu mai o le atunu ua o tātou mafuta. E whaapea fo i, pa ia o le au whainga aluenga tatofi e le tua i teitai uma. E whaafonga mai e Samoa o tāpo i mai o tātou whanua. E whaapea fo i atunu e mamau. Ua o atu matolo o tōm tū palapala. A wale saunoanga le whionga e le li palemia. O te whaasirisila atuai, ua whai wina ai alo ia, le nei sauninga alo ia whaalemalo, e peo na o tātou mōli mawina whatasila atu no ue, to e maisi patitele, ua mai a le nei sauninga. Can I again thank the members of the Diplomatic Corps and all those who have joined us from here and from afar. Thank you very much for being with us and joining us in this very important occasion of our history. There's lunch being served outside as you make your way outside. Again, we thank you everyone for being here with us. Soifua mai manui. O te tapa man whaaloalo le pai o le sauninga ina i o tātou tūtulai. A o fio atu lana fionga I lea o malo le malo na siofo. Ia whamalo atu le ono sa I le rei fo I vanga o lea fia auli. Malo fo I le pale le ua se fulu ma le valu miruti o te aile tasi Samoa. Ia o te aile se fulu ma le lua.
ina ua whaamai ai ma le manuia whae a male alo ia le sauninga lo na lua o le nei aso o le sauninga wha le malo le wha tautoina lea o le na fionga i le pā le mia lo na valu o le nei paia inga se furu mo le valu le fionga i le laulia le mali e toa le uatea polata i vau fosi Smith e maisi o lana ka peneta sui pā le mia i toa lua e fai term i la ua e a mata le isi i le afa o le paia inga Ke lua mo le afa kausanga e te ilua ma le afa tausanga o le la e atangi mai ia o le a mata mea la fionga i le li pā le asui pā le mia ia to lupe o ne semo ia o na whaamai ala ia i le luafe lua se furu mo le valu ia a perila o na whaau au leo le sui pā le mia lo na lua le fionga le jamaita i whipule po le minista o tupe muripola ana rosa a o tau sila bayai ia se taimi o na mātou e au taru leo le natulanga a o la ua whaamai a le sauninga o bufo ia mazania i o lea ua taulo tātou ngafa i le New Zealand wale o le fisinga po o le fusinga e peo upu le tolonga i lau mai moanga Samoa a o tau bufai o to atu matu inatu le tātou live le nei ia i le mautafono ua tusi a oina ma wha ma maluina i tuanga i mato fale taalo ia awa le whaatau nuina o tātou sauninga te tele lua mua whaatau tonga o le pāle mene ma le tau o fianga mua ia o le tau o lunga lea i le whaatau tonga o le pāle mia malana ka peneta ia le ataua o tai ai fo ina i vaenga whai wala ua whaamuta mai le tātou fsota inga i Samoa ia ma whaamai ai ni so vaenga ia sau nonga o le saunga maria ki le kia saunga al palmia le fionga fo i por sunga il mali laudio il mali toa ko fa manga ko ke o kai o Martin Luther King oh yes yes you know John F Kennedy tama mai a South Africa John Mandela Nelson Mandela pe o aka ngai lo ki ki i whange sangwanga ka ko palmia i le natural lang kiliva ia ma se fo i langa sanginga ma le ko file muinga langa au wa ia ma so ka ko support i ele ia taua ma eulanga le yo le tua o ma le leia le vaenga fa sifo le saunoanga e me se fo i mai le taimi o lana matanga le saunoanga o malingi le mule te siri e vai wa sui fa fia la utisi le pala ia peina fa ya tu la so nafi this is the moment or was the moment na fa te tali ai what we waiting for o le ua tole fale o Tautai wa faa e to sivi faiva o manusina ai ana le se noa le tua na ia te tato e mai se Samoa le tulu pele e fa lupe ai le vau faiva fa no fo i le ala ai fa vetai o le ua tongi pantau i le avele ulu sa tautongia ia tua la ngona o le loto le nei aso o matua si lo fia e le tua me e la ngona o sa i tumu a oi fo i le tangata o manatu o nei pe o sau no anga sunga le li palmia fo i le matu mau le tua lo vi inga le nei aso o fa moe ngau le na o ta o to i lumanga fata fo i feona a wa le sila mai moa Samoa to tonu o Samoa ai mai se o tuli manu e wha maturu ina o le nei lalolangi. Ma lo sanga iane ai o le tai, sunga le lau le mali e toa. Sanga iane ai o le tai. Mo le toe si la fia ai le wha mai ai le tātou wa o tonga le nei e fiafi. O le sunga le pā le mia. Sunga le lau le mali e toa o matanga luenga nei ma au o nanga nei o lo o ia va ia po o lo o lalo o lana pule anga. O fisa o le pāle mia, o fisa o le vai fafo, matanga luenga o leo, o fisa o le loia sili, o fisa o surufa inga, o le matanga luenga o komisi o suenga o tulafono ale malo, ma le matanga luenga o tangata whainga luenga ale malo po le pisa si.
O le sui pa le mia mua Joe Lupe po murinuk o ne semo o ia o le minista o ngā luenga te tele matulanga i ngā luenga te tele o lana minista langolango o le fionga ia taitu ave now toi fo i lunga i matanga luenga ia i lalo le alvava inga le fionga le pale mia o le sui mingiska po o ia sorry o le yes o mingiska langolango e leo se sui pale mia o le mingiska langolango e ngā lulu e whaitasi ma le pale mia i matanga ruena nei na whaalawi nātu o le fionga i a vui i inga. O na whaasolo maila i e le isi tātou sui minista le fionga i a muripola na rosa o i o le minista o tupe. O lana minista langolango a siata tavu i tafu. O le minista o a onga ma nganuu o le sunga le foma i dokta ai ono e ke Roma. O lana sui minista, por minista langolango, o le talainga i ale tinganga lawina. O le minista whamasinonga, ia mamata upu tau whamasinonga, o fesolai a pulu tusi upu. Ia o lana minista langolango, whionga i ale lua sagato. O le minista o tiute, o le whionga i a masinalu pe makesi. O lana minista langolango o le tofa i a la vea Solomona. O le minista o le sio manga o le fionga i a seve ana putei. O lana minista langolango o le fionga i a taufua Edmund taufua. O le fionga i a fui mono tito mayava o le minista o whaatoanga mawhainga whaiva o lana minista langolango o le fionga i a aiolu putea Tony. O le minista o whanua mapuna oa whaale natura. O le fionga ia fo isala lilo. O lana minista langolango o le fionga li tama matua ia tea peato. O le minista o ta longa ai mai se fo i o malolonga o le fionga ia seua muli fasi toma. O lana minista langolango o le tofa ia fiu bonifasio fa o le tane. O le matanga ruenga se fulu luai matanga ruenga, o le matanga ruenga o tina matamaitai, o le fionga i le minista o Moe Faʻawo Julius. O lana minista langolango o le fionga i Aunty Lafono. O le matanga ruenga se fulu marito luai matanga ruenga, o le matanga ruenga o pisinisi a la manuia maleipa. O le minista o le sunga i atu isa mau fata Ryan. A o lana minista langolango o le fionga i a ami tuanai. O le matanga ruenga se fulu ma le whai matanga ruenga le malo, o le matanga ruenga o le soifua malo loina. O le minista o le fionga i a vaawao, ma le minista langolango ale vena ale. Ma le matanga ruenga se fulu lima i matanga ruenga sa tō lau le so, po minista, e se fulu lima i minista. O paunga te o matavu i tala le lei paunga o le minista o tupe maua ai maise o le ofisa su e tusi tono ro tatou watunu ia Elia mela sanga miska langolango ele iaila se minista langolango o le matanga ruenga lea war fa fomo ia le wala ut pa le ka pegeka well a few surprises disi mea o kako sa o ka make ia a vele sa o la ufa ya tu ya o le minista wa onga sa la mo kenga e moni ai le amatanga i le taimi fata umal palota ai na umana ufa ya tu i le sunga li atawa o te langona o le minista wa onga o le sunga fo ma e dokta e ke Roma po ai ono o le li tu o i ua uloai ua amata mea sa o a fai unga le fionga le li pa le mia ia la mama mala sao la le wingo de tala Tautai A'e asiata mali atawa le anga mingi skar so fu marolo inga e amaka ngungulu inga e amaka ngeia inga bo mainga lau o nga lau nga mai fo ila to le fia mari tuanga le anga a conflict of interest la le wingo lo fam telanga le anga e yai le fale mai tu ma oti le vai ia po le private fo le clinic
a le afionga i le lifo mai. Ia Dr. ai ono eleki kiroma. Well, ele o se whaoto sesi langa o ka maloa o le fo mai. Ai ai loa la masau a, pisi ngisi vapenga. Ia, o tūlanga mamaya. Ia langa i kele upu makala. E le mafai nga e alu ke mingiska. A lafo e kei loo lai whailau au nganga vapenga awa langa ki ngā o lai kau mafai ar mingiska e whai o ngā whai vasau. Ai ka siar ka ko upu markala. O la leo waku mui longa whare mai. O tau mua mai. So ia leala na lai no o mamate e tala whiaunga lava mo a onga. Ia ale makua maua kongu at whako whara inga re fionga parmia. Manga ia. Ia. Koro ka ko miska fo mai leo fo wa. Tolu minista mai sui a wha. Ai o sui uma lava o le lua se fulu lea sa to e sao mai. Mingiska uma. Wha fitai ia vaila ia. Le lawa e le mingiska mai o se fasi kulo paia inga. Le lawa e sau nge ke mingiska mo paia inga ako. O e mingiska se o ma singa re o mingiska lima kausa. Wala vai i le tatou o tonga mo nei taimi. Fa i le tua. Wa e manu malo faivole nei aso. Fa muta i le matou mo nei taimi longo pueli ia wa fo le tatou purkala me le fiafi. Se fua kwa mamalo rosi o ko si la mai le fikur kaya o nga ile kasi a force fumba lu se foi sina malo longa ia ona toe foto ile moritato por kala mele fiafi ana nei ile taimi masani ia fa mangaro se manga le toto mali ile to ona sia tam sunga le taua moritato tua Blue Wave TV like love and share wa yail tato parliament fo wa yail tato fo fitalai mar sui fo fitalai. And guess what? We have a new Prime Minister. Tatou ka peneta. Iona tūlanga mamalu. Tatou wanga i le luma. A siata le ataua. Fatou whāmure le teimi o le auri. Soifua mai manuia. Alofa lava o lo ingoa Italia Tipelu Masters. Na o tuputupua e nei i manurewa lo o langa atoa. O mātua lo tama na whaavaina le e whakasa i manurewa. Se o ina toi ina malo lo penisione, Grandpa Arielu Tipelu. Wa whai langi le folonga, ai o lo soifua pea grandma le tina malo lo ya me Tipelu. O mātua lo tina, tuai wafau aleni, masi ya aleni, ia o mātua. Na fsasua ni mai lo uola whaaloalo, lo uola tautua, ma lo uola whaaleanganga. O lo tama o lau whale tupai Tipelu, mai sa taua i upolu, ia matu valu maniwe o lo tina pelepe site Tipelu mai sa sina i savai o lo to olua o Time Masters mai lalakonga e to lima le mawhanau ia ai Samoa o le a o tulai mo le au fau tua mo le itu malo o Manrewa mo le Manrewa Action Team ia e talasanga atu ma le whaaloalo ia lango mai mo le mato wha moe a wale alo atu mo le pālota i le masina o se tema ma o ke topa e tausanga nei. Whawhitai lava soifua ma ia manuia.